Helo a chroeso nôl I Gae'r Bragdy. Wythnos ar ôl I Ben-y-bont giro Llanymddyfri mewn gêm anhygoel yma, Abertawe sy'n ymweld ar maes hanesyddol. Ond mae yna wahaniaeth mawr. Colli heno am eich tymor chi drosodd. Mae rowndiau ail gyfle wedi cyrraedd. Mae 6 tîm yn saff yn y rowndiau terfynol. Mae 2 le ar ôl i'r 4 tîm sy'n weddill yn y rowndiau ail gyfle. A mae Rygbi Cymru wedi ymateb buddugoliaeth adre yn Gaerfyrddin. A mae boes Pen-y-bont yn gwenu. Cic trwodd mae Obri nôl ar y tu fewn, law yn yr awyr. Y rowndiau ail gyfle ar S4C. A dyna sut nath pethau orffen ar ddiwedd y tymor arferol ddydd Sadwrn. Caerdydd orffennodd yr RYGBY gyda glynebwy triphwynt tu ôl iddyn nhw yn ail. Catnewydd a Llanymddyfri sydd hefyd wedi salio'r lle yn y rownd go gynderfynol gatre wrth orffen yn y 4 ucha. Pontypool ac Abertawe hefyd yn saff yn y cwarteri a cofiwch bod y 4 isa yn chwarae yn y rownd ail gyfle wythnos yma. Gan sôn am y rowndiau ail gyfle, Pen-y-bont sy'n groesawu Abertawe, dyna'n gêm fewn I heno, ac yna ddydd Sadwrn bydd RYGBI Cymru ac Abertawe yn mynd ben a'i gilydd am y lle ola yna yn y rowndiau go gynderfynol. Felly noson mawr i'r 2 dîm yma, noson arbennig hefyd I Ciren Hadi sy'n ail ymuno I hen hyfforddwr. Tîm dan 15, mynydd mawr, Ricky Guest. Dyddiau da. Disgwyl fe nawr. Bob tro I Ricky. Ateb David, dwi'n gwybod beth, sa'n gwybod sy'n mwyn gwybod beth I fel yn hyfforddi, ond at yn gêm heno, fel ni di sôn, mae yn gêm fawr i'r chwaraewyr yma, a mae newid meddylfryd yn diwedd, chi'n gwybod chi'n colli heno, chi allan ohoni. Mae pob gêm nawr yn meddwl lot fwy fi'n credu, mae'r dwyster a pwysau ymlaen yn y gêmwydd yma, a bydd yn disgwyl cael perfformiad llawn heno I beth sydd ddod yn y cwbl thosau nesaf. Ie, Ronnie Raven yma yn ymuno, dyn ni yn edrych mlaen at y gêm. Fe'n neidio o'r fformat achos ar ddiwedd y gyngrair, mae pob un tîm dal yn gallu ennill. Mae'n fformat unigryw dros ben. Odi mae yn, ond mae wedi creu lot o diddordeb yn y gyngrair. Mae pob gêm fel gêm cwpan ar Loren, a gyda hwnna, mae pob gêm yn meddwl lot yn fwy na dwi. Ie, dyna fe ni moyn gweld ar nos Iau. Right, wel gadewch I ni edrych ar y gêmau y rowndiau terfynol sy'n cael ei chwarae ddydd Sadwrn nesaf. Bydd enillwyr y gêm yma yn teithio I Gaerdydd. Mae'n drydydd yn erbyn chweched wrth I Gasnewydd herio Abertawe. Bydd tîm fuddigol gêm ar gyfle ddydd Sadwrn wedyn yn teithio I Lynebwy ac fe fydd Llanymddyfri yn croesawu Pontypool. Right, wel roedd hi'n fuddigoliaeth wych wythnos diwetha I Ben-y-bont, fuddigoliaeth munud ola. Fe orffennon nhw'r tymor yn 7. Gêm gartre heno, gymaint o hyder dwi'n dychmygu Ciren yn llifo trwy'r garfan. Ie, fi'n credu yn bwysig I nhw sicrhau bod gêm gartre dyn nhw heno, mae nhw'n mynd I ddod a digon o hyder i'r grŵp, beth sydd I ddod. A fi'n credu mae'r hyder yna'n neud y tîm yn well, a fi'n credu bod nhw'n ffindo ffordd o ennill ar y funud, a bydd hwnna'n gret. Ie, Luke Price fyna. Mae'n mynd gosiad cyntaf nôl o anaf ac yn gywir gyda'r gic ola. Ond, nhw sy'n ar record gweitha gartre yn y gyngrair. Ydy hynny'n cyfri am unrhyw beth heno, Ricky? Na, sy'n credu ni. Mae'n gêm darbi heno rhwng Pen-y-bont a Abertawe. Mae lot fwy ar y gêm hyn na beth sydd wedi bod ar y gêmau cyn ni. Felly na, sy'n credu bydd hwnna'n cael lot o effaith heno ddod. Right, wel ni yn nawr troi'n sylw at Abertawe. Fe gollon nhw 11 gêm gyntaf o'r tymor, ond wrth edrych ar y tabl yma sy'n cymryd y 5 gêm fathau fewn I ystyried, ydyn nhw wedi falle dod o hyd i'w siap ar yr amser iawn. Beth ti'n meddwl, Ciren, sydd wedi newid iddyn nhw? Fi'n credu disgwyl yn nhw, maen nhw'n tîm ifanc iawn, mae bach o brofiad yn nhw gyda Matthew Obri a Joe Thomas yn y olwyr, ond maen nhw'n tîm ifanc a maen nhw wedi colli cwpl o gêmau sydd wedi bod yn agos hefyd. Ie,
Mae un fuddugoliaeth yn gallu newid pethau. Gaethon nhw'r fuddugoliaeth yna ym mis Rhagfyr. Faint mae momentum yn cyfri am yn y gêm awr gyfle? Mae momentum o popeth yn y gêm, a ffindo ffordd o ennill ar Bridgend pan ti wedi bod yn colli cwpl o gêm, oedd yn rhoi hyder i'r boes o beth sydd i ddod, a mae'n rhoi hwb i'r tîm hefyd. Right, cyn bod ni'n edrych ar y tîm cartre, dyma'r ymwelwyr. Mae Liam Edwards yn dechrau yn yr ail reng, chwaraewr sy'n chysylltiadau'r gwylch. Mae fe'n chwarae 6 gêm i Abertawe y tymor yma. Ni'n siarad lot am chwaraewyr rhyngwladol gyda Chymru yn dini, ond dyma un arall i chi, Joe Greaves yn gwisgo rhif 6, capten Malta, a mae un arall o'r gwylch, dyn sy'n nifer o gapiau dan 20 Cymru, Harry Houston yn dechrau, 2 gais yn erbyn Glenebwy dros y penwythnos, a mae fe'n dechrau fel cefnwr heno. Mae Owen Thomas hefyd yn dechrau yn y crys rhif 7 yn dilyn Callum Bowden sydd wedi i anafu. A mas lle mae fe eisiau bod yn ei chanol i wrth ei fodd nawr mae rookie guest. Dwi'n cael ymuno gyda Hugh Gustafson, hyfforddwr Abertawe. Hugh, chi wedi cael tymor bach weddol erbyn hyn, lot o gemau caled dechrau tymor a dim lot o fuddugoliaethau, ond erbyn hyn chi wedi troi hwnna rown a wedi ennill lot o gemau'n diwedd. A beth sydd wedi newid? Y boes ifanc master yn chwarae yn y sgwad ni, so y boes yn chwarae Bucks, gwerch dan yn 18, yn tyfu trwy tymor, ond gweld nawr ar ôl Nadolig, mae tywydd dwi'n dod yn neis yn ei chwarae rygbi master. Chi heb ennill lot bant o gytre, chi'n dechrau heno? Yeah, fingers crossed, ni'n quarters wrthos nesaf wedyn. Diolch ti, Hugh. Right, Josh Phillips, cofio, ma'n hyn. Josh, sut ti? Right, cyn bod ni'n dechrau siarad am y rygbi, beth yw rein? Wel, hyd at hyn, maen nhw wedi fod yn good luck charm i ni, so pob gêm fi wedi dod yn nhw i'r gêm, ni wedi ennill, so gobeithio mae'n gallu cario ymlaen heno. So, oedd rai o'r cameras wedi gweld ti'n troi lan yn gwisgo rein. Beth yw nhw? Lightning McQueen, so fi'n huge Cars fan, fel chi'n gallu gweld, Mrs. wedi prynu nhw i fi am y Nadolig. I fod yn deg, fi'n gobeithio maen nhw yn rhoi look i chi, ond heno, i chi am y meddylfryd o trelledi'r bel trwy nos? Ie, mae'r tywydd yn gred i ni, mae'r cae yn neis, chwarae teg, a mae'n cae wai, so ni'n gallu chwarae, gobeithio ni'n gallu chwarae rygbi ni, chwarae rygbi agored, a just chwarae rygbi yn hanner nhw. Ni'n gwybod bod nhw'n tîm dda, nhw'n gallu bod yn tîm drwm, a ni'n trio gobeithio gallu chwarae o gwmpas hwnna, a sgorio'r ceisio fel ni wedi bod yn neud yn yr wythnos diwethaf. So, os byddech chi yn fuddugoliaethus heno, beth fydd hwn yn meddwl i chi fel garfan? Ie, bydd yn meddwl lot yn enwedig yr fforddwyr sydd wedi cael amser anodd, ond i ni fel chwaraewyr hefyd sydd wedi bod yn gweithio'n galed. Ni wedi cael tymor eitha caled, i fod yn onest, i dechrau'n araf. Ni wedi cael cwpl o gemau lle ni wedi bod yn really agos, ond dros wythnosau diwethaf, yn ebyn llan o ddyfru yn enwedig, ni wedi llwyddo mynd dros yr finish line na. Pob lwc i ti, ti'n cael croc ti nôl na. Nôl i ti, Lauren. Mae fe'n un i siarad rookie guest. Fi'n siŵr bod fi wedi gweld yn gwisgo rhywbeth tebyg iawn yn llan dyfru. Ond rhaid, nôl at gêm heno, a nôl at y tîm. Harry Houston y cefnwr, un ti'n nabod yn dda iawn, Ciaran. Mae fe'n un sy'n rhan o garfan esyniedig y gweilch. Mae wedi syrenu y lefel yma. Beth sy'n angen iddo i wneud i gyrraedd y lefel nesaf? Siwr o fod cadw ar y rygbi, bod wedi cael digon o munudau tymor ma ware i Abertawe. Yn gweld fan hyn rhedeg trwyddo, ond yn beth i'n gweld yn neud pan mae'n ymarfer gyda ni hefyd. Mae'n chwaraewr dawnus, mae'n rhedeg y bel nôl yn dda, a fi'n credu bod popeth y fe cyrraedd y lefel nesaf. Fi'n credu mae'n gweithio'n galed a amser yn y sadl yw cael fwy o gemoedd i Abertawe. Ie, mae yn un sy'n gallu datgloi am ddiffyn yn hawdd ar y degau. Ti hefyd, Ricky, wedi dewis i ni wylio. Mor agos ar sgrym sy'n bosib heb fod ynddi, Matthew Overy. Ie, mae Matthew, mae'n chwaraewr dawnus ni'n gweld fan hyn. Mae chi'n neud bach o popeth, mae gymorth yn dda, mae llinellau cymorth yn dda, mae'n sgori lot o ceisiau, ond hefyd yn tactegol a gyda'i sgiliau fe, mae'n effeithiol dros ben, mae cicio fe'n dda, mae kickbox yn wych, ond beth mae'n gallu neud yw gallu troi'r gêm gyda'r llinellau cymorth. Ni'n gallu gweld fan hyn unwaith eto bod e'n y lle cywir
rhan fwy o'r amser. Ie, dwi'n meddwl dros weld tua 20 gêm i'r gwylch, felly ni hefyd yn gweld pobl yn dychwelyd i'r gyngrair yma ac yn rhannu eu profiad. Reit, gadewch i ni roi'n sylw nawr at y tîm cartre. Ni'n aml yn sôn am Ryan Wilkins yn y canol. Ei bartner heno yw Tom Florence. 6 ymddangosiad i'r gwylch tymor yma cyn chwaraewr Cymru dan 20 hefyd. Lewis Jones sy'n arall o'r gwylch yn yr ail reng. 8 gêm i'r rhanbarth y tymor yma. Mab Derwyn Jones i'r rhai sy'n digon hen i gofio fe, a Cameron Ellis ar yr asgell wedi sgorio cais ym mhob un o'i 4 gêm ddiwetha, a llyffegau'r problem heno. A cwbl o newidiadau hwyr, Macaulay Rowley allan, a mytholwch i orwedd Scott hefyd mas, felly Liam Tobias yn dechrau fel prop plentyn heno. A Scott Baldwin yn ymuno â ni nawr. Scott, what a win last week. It proved vital in the end in getting a home tie. So what can you take from that performance and result? I thought a lot of the performance was good. Probably our reset receptions, which we'll find out at the start of the night because we're receiving kick-off. We were too soft there. We were within 3 phases either given a penalty or a turnover. So that's an area. It's been a bit of an Achilles heel for us this season. So we've changed something. So hopefully it works tonight. How important is momentum tonight, Scott? The thing is with us, we never seem to have momentum. It's like a wave, but yeah, it's huge, and it's something we spoke about in terms of believing in ourselves and sticking to the game plan. It's something I spoke about last week as coaches. We've probably gone away from and been quite reactive to. So, message this week has been pretty simple. Let's repeat what we done last week. You've got your specialist 10s back, but an exciting looking 10, 12, 13 tonight. We've spoken a bit about Tom Florence. What are you looking for from the back line? Looking for them to grow into the game in terms of they're both 2 explosive centres. So what we're looking for is when Swansea got the back, we're looking to bring that line speed we had earlier in the season and hopefully get turnovers to give us some transition attack. Obviously done a lot of prep on Swansea this week, and what are you expecting from them tonight? Look, they're a team that's growing in confidence, spoke about momentum, they've had a lot of momentum, not necessarily the results all the time, but they've grown week on week and they're scoring a lot of points. So we know the threat they cause, they look to play off kick-offs quite a lot with that 4-man pod, so yeah, we're expecting them to play tonight. Scott, best of luck. We'll send you back to your team. And I will shake your hand as well. There we are. A newn ni farhau i siarad am y tîm cartre. Alfie Llywelyn, oedd e'n wych wythnos diwetha. Galle fe falle fod wedi enwi'n sir yn y gêm. Oedd e bob man, Ricky? Odi, mae Alfie Llywelyn yn chwaraewr sy'n llawn doniau y 2 ochr o'r pêl. Ni'n gweld fel un yn cario'r bêl yn gryf. Mae'n gyflym dros ben dros y 5 cath cynta. Ond hefyd, ni'n gweld hefyd yn amddiffynol yn gryf ac yn taro bobl i nôr. A hefyd, mae'n ddoniau da fe yn y llinell. A mae hwnna yn peth bwysig dros ben fel ail reng neu reng ôl y dyddiau yma. Ie, ti'n ma'n eithon ni glywed Scott Bennant so mae'n byd mae fe moyn o'r olwyr. Bydd e moyn yr un fath o berfformiad o'r blaenwyr. Perfformiad ffrwydrol, digon o egni. Pen ar y bloc da. Pen-y-bont wedi ennill 4 o'r 5 gêm ddiwetha yn erbyn Abertawe. Sut ti'n gweld hon yn mynd? Na fydd ni ti yn gyntaf, Ricky. Pen-y-bont i fi, llawer y hyder yn nhw ar ôl meiddi llan ymddefnydd diwetha, a hefyd lot mwy o profiad i fi'n teimlo yn ei garfan nhw. Ciaran? Fi'n gweld Abertawe fi'n credu. Y ffordd maen nhw moyn ware'r gêm, maen nhw'n siarad wedi lledu'r pêl. Mae'r moden eitha dda heno, a maen nhw wedi tyfu trwy gyda'r tymor. Dyna fe ni'n hoffi gweld. Bach o amrywiaeth yn yr atebion. Chi'n mynd i roi bet mlaen? Na, fi di dyn. Na, ti'n gallu fforddio flat white. Coffi bach o leia. Right, OK, wel mae digon i ddod ar S4C dros yr wythnosau nesaf yn Super Rygbi Cymru. Llan ymddefru yn erbyn Pontypool yw'n gêm ni ar y 3 o Fai, sef wythnos nesaf. A wedyn ar y 10 o Fai fyddwn ni'n darlledu y rownd gyn-derfynol a fyddwn ni gyda chi hyd at y diwedd. Y rownd derfynol ar y 19 o Fai ar S4C. Reit Abertawe dal i fod yn chwilio am ei buddigoliaeth gyntaf oddi cartre. Dyn nhw'n mynd i selio fe heno. There's English language commentary available with Kieran Hardy and Sean Hawley. Yn y Gymraeg, Ricky Gae'r sy'n ymuno a'n sylwebydd ni heno, Griff McKee. Diolch Lauren. Pen-y-bont eto ar nos iau wythnos yma. Mae hyn yn dechrau troi yn habit ar S4C. Ond lle well i fod ar gyfer rowndiau ail gyfle Super Rygbi Cymru. Un cyfle arall sydd gan y 2 dîm yma i geisio cyrraedd y rowndiau terfynol. Pwy eitha hi yn darbu rhanbarth y gweilch heno yma. Fel o'n i'n sôn ar ddechrau'r rhaglen.
Abertawe sy'n dod mewn i'r gêm hon. Ar bapur wedi chwarae'n well yn ddiweddar. Ond Pen-y-bont ar ôl buddigoliaeth yn erbyn Llanymddyfri wythnos dwytha. Fe nhw'n gobeithio selio'u lle nhw yn y rowndiau go gynderfynol. 3 newid ar ôl y buddigoliaeth dramatic na wythnos dwytha. Liam Tobias a Lewis Jones i mewn i'r pac. Tom Florence o Academi'r Gweilch yn y canol gyda Ryan Wilkins o achosalwch i Macaulay Rowley. Ed Howley yn safle'r cefnwr eto. Mae hwn yn lond llaw i bob gwrthwynebwr o wythnos i wythnos. A 6 newid ar ôl wythnos dwytha i Abertawe. Will Austin yn safle'r bachwr. A 2 flaen asgellwr ffres gyda Joe Greaves a chapten heno Owen Thomas. A daw'r profiadol Matthew Aubrey mewn i safle'r mewnwr. Asgellwyr newydd hefyd gyda Iwan Glyn a Tom Edwards. Rhys Jones y profiadol. Rhys Jones ydy'r dyfarnwr ar gyfer y gêm heno. Gêm fawr felly yn rowndiau ail gyfle Super Rygbi Cymru. Ac Abertawe sy'n codi hi i'r awyr i ddechrau'r gêm. Mae hwnna'n adlamu i ffwrdd o Cameron Ellis yn y bôn dros yr Ystlys. Mae hwnna wedi mynd ymlaen. Fel da chi'n gweld ar y sgrin, Pen-y-bont yn chwarae mewn glas. Abertawe yn neifi ar ôl i Abertawe roi eu cyd gwyn traddodiadol nhw i'r chwaraewyr am chwarae gêm ola yn San Helen wythnos ola. Diolch yn edrych yn rhy ddrwg y neifi yn erbyn y glas. Pen-y-bont bydden nhw'n mynd o dan gwyn yn ôl y dyfarnwr ac Abertawe glas. Sgrym cyntaf y gêm. Eitha priodol. Ricky Guest yn taro i set yma yn y pwynt sylwebu ar gyfer sgrym cynta'r Ornest. A mae'n deg i ddeud Ricky, ti'n mynd i fod mwynhau gwylio'r sgrums mae heno. Mae'n ardal holl bwysig. Fi'n credu bydd y tîm sydd gyda'r sgrym mwy o cryf fan hyn yn lle lot mwy cryf yn gyfan gwbl na beth bydd y tîm arall. Fi'n gwybod mae hwnna'n sound o'n syml iawn, ond gyda'r gêm fel mae yna, mae 2 llinell gyda nhw yn gallu chwarae. Felly, os mae'r sgrym yn gryf, mae hwnna'n rhoi cyfle i'r llinell na bod ar y drod blan. Rhengau blaen yn hapus gyda hwnna. Ben Bennell oedd hi'n bas sal iddo fo, ond Ed Howley yn cipio hon lawr y cae tuag at Harry Houston. Mae hwn wastad yn chwilio am fwlch yn yr amddiffyn. Sgwni bus ganddo fo i fyny'r llawes yma'n hyn. Pwyllo wrth i Aubrey sgipo hi allan tua Thomas. Ac yn dal i fynd, ddim yn taro'r tir ar ôl y dacl gynta. Aros amdani Daf Davies, ond trafod y beil tua'r Kevin. Un bas arall sydd angen yn darganfod Will Austin. Y bachwr, chwarae teg ar yr asgell. Mae hwnna wedi mynd ymlaen i ffwrdd o Kai Davies i wrthwynebwr o Thomas Jevons. Thomas Jevons yn ein dda yma i cadw'r bel yn fyw. Mae'n rwydd i gallu slower game lawr a bod yn negatif i fod yn deg tre chwarae a gobeithio ni gweld mwy o hwnna yno. Glyn i lawr y cae, ond Howley sydd yno. Kick butt dros y top. Mae'n adlamu unwaith. Aubrey yn dadlwytho'n effeithiol i Houston. Bennell yn aros amdani. Un adlamiad dros yr Ystlys. Kick ddwyth. Mae'n rhaid deud gan Harry Houston. Matthew Aubrey yn wych fyna. Walle welon ni fe to nawr yn yr air. Gwbo ble oedd hi cymorth e. A just cyffwrdd bach deslys fyna i roi y pel i cydwchreuwr e. Mae'n 2 frwydr diddorol yn safle'r mewnwr a'r maswr. Profiadol Chris Williams yn erbyn Matthew Aubrey ac yna cyflymder a bach mwy o ieuenctid gan Josh Phillips a Ben Bennell. Sgwni pa bartneriaeth fydd ar y brig pan ddaw'r chwiban ola. Williams yn uchel. Casglun effeithiol. Iwan Glyn. Pwyllio'n aros amdani Daf Davies.
Aubrey'n tyrchu am y bêl. Nine, thanks. Chris Williams sy'n dod i gasgl hi yn gorau mynd drwy chwaraewr I hun. Cameron Ellis, a mae o'n gefnogaeth ar yr ysgwydd hefyd. Pen-y-bont yn edrych I lledu hi. Mae cyfle mas ar yr ystlys fan hyn i'r dde I Pen-y-bont. He's won the ball. Abertawe yn gyfreithlon yn dwy'n y bêl. Dwi ddim gant y cant pwy sydd ar wylod y domen. Gwaith gwych dy pwy oedd e. Aubrey yn ceisio ail fynd. Ail godi'r bêl. Thomas Jevons oedd yn brwydro. A mae'n rhaid ei Jevons yn siomedig gyda'r penderfyniad. Yeah, it's 1 yard, sorry, Josh. A Phillips yn rhoi di Zach, is this on the shoulder? dros yr islys a gos yma. It wasn't a high tackle, this on the shoulder, okay? A dyna oedd Chris Williams yn y man cynta. Ond yna Thomas Jevons yn dod dros y bêl. Pwy sy'n cofio hyn yma? Mae TMO gan ni'n bod ni yn niwedd y tymor. Jenny Davies yw'r TMO hen yma. Yn cynorthwyo Rhys Jones yn y canol. Mae'n uchel. Ac unwaith eto'n ceisio adlamu drwy'r dynion Cameron Ellis. Mae yn o'i Phillips. Phillips yn pwyllio yn ar gic. Sy'n mae hon am fynd allan ar ei ffen. Mae Josh Phillips yn siomedig ar y cic na Griff. Mae cyfle yma, mae rifau, mae digon o gwagle tu ôl I Pen-y-bont. Mae eisiau fod lot fwy cywir. Os ni'n edrych hwnna, mae llawer o gwagle fyna. Mae eisiau gwneud yn well gan Josh Phillips. Bennell, tip dros stop. Wilkins yn edrych amdani. Ond Tom Florence, y canolwr cyntau'r bêl. Williams yn sgibo I allan. Bennell, Ed Howley. Ceisio sgwario tuag at Callum Dodd. Ond Dodd yn gwneud y dacl. Thomas Jevons unwaith eto. Mae o'n brysur bob tro. Mae o ar y cae. Florence. Owen Thomas gyda'r dacl. Traed effeithiol gan Evan Yardley. Bennell ar bas fer I Wilkins. Mae'r bêl dal yno I Ben-y-bont. Jevons, brwydyr am y bêl unwaith eto ar y tir. Howley yno, nôl ar y tu mewn. I Zacco Driscoll, mae wedi mynd mlaen. Kai Davies. Wel, wedi hanner meddwl, mynd am y gic. Ond mae Abertawe yn arafu pethau ambell gymal, a dwi'n siŵr fydd hon yn mynd lawr y cae. Onside, clearly onside, clearly onside. Use it! Mae eisiau Pen-y-bont trial dod I pwysau ar Matthew Aubrey fan hyn. Cic da da Matthew Aubrey. Gallai hwnna fo'n cic cos fyna. Gyda oedd Cameron Ellis, sori, Iwan Glyn I drod y mas fyna, I cropio yna. Florence ar bêl I Bennell. Bennell yn mynd am y gic. Ryan Wilkins yn mynd ar ei hôl hi. Josh Phillips y cynta. A mae o'n gweld gwagle tu ôl I linell ôl Pen-y-bont. Jake Thomas sy'n mynd ôl I chasglu'r bêl. Howley yn aros yn ei ddwy ar hugen ei hun. Ac yn rhoi di dros yr ystlys. Ed Howley jyst yn dangos bach o profio. Mae'n Griff dim yn hasti. Jyst dod i'r bêl oddi wrth y cae. Setlo popeth lawr. Achos I fod yn deg, mae'r tempo di fod weddol uchel am y 7 neu 8 munud agoriadol. A fi'n credu wella bod eisiau bach o bryddau arno rai o'r blaenwyr. Ie, gant y cant. Mae'n deg I ddeu bod y gêm hyd yma wedi bod yn gêm dyn, yn gêm agos. Hugh Gustafsson yn gwylio ar yr ochr bella yn y teras. Yn mwynhau bod ar ben ei hun yn hel I feddyliau yn wahanol I griw Pen-y-bont. 4 neu 5 hon nhw. Gyda'n camerau ni yn gwylio'r gêm rhongl berffaith. A'r Bridgend fel y fforddwr, mae'n neis fod wrth dyna ni cael
i cael bach o amser i meddwl am y tactig nesaf neu'r peth nesaf i ddweud wrth o'r chwaraewyr i wneud yn siŵr bod y negoseuon yn glir iddyn nhw. Ie, dyma golygfa Scott Baldwin. Wrth i ni gael hoi bach, dwi'n credu na clymu i griau. Dyna pa mor agos ydyn ni i Scott Baldwin. Da ni'n dod â pob ongl o Gae'r Bragdy heno yma. Swansea inside the half. Oh, good, time on. Nôl i'r gêm felly, tafliad i Abertawe, Will Austin fel sonwyd cyn y gêm. Mae o gyda digon o brofiad yn chwarae tu allan i Gymru. Kai Davies yn gario'r cryf, yn sethu i mewn i Jevons. Y gic uchel, di ddim wedi mynd i'n unlle gan Aubrey, ond mae'n adlamu nôl i'r mewnwr. Serch hynny, kick gosb i Ben-y-bont. You have to retreat, let them play. Offside. Fi'n gobeithio bod y tactig yn newid hyn bach erbyn y munud nesaf neu'r gweddill y gêm, Griff. Na gyd ni'n gweld, un cymal a wedyn kick-box. Mae pawb gadre moyn gweld y apel yn cael ei taflu yn bwyty. Fi'n gwybod mae'n gêm cwpan y diwedd y dydd. Mae eisiau ni gweld mwy o chwarae destlys wrth o Abertawe. Mae'n gallu gyda nhw, a'r chwaraewyr gyda nhw ar y foment. Mae fe'n... Wel, dwi ddim yn dda i gwylio, dwi. O, ti wedi bod yn rhan o lot o gemau mawr gyda Llanymddyfri dros y blynyddoedd. Llanymddyfri yn dîm sy'n draddodiadol yn taflu'r bêl o gwmpas. Falle bod y tîm yma jyst yn teimlo pwysau y gêm fawr. Efallai, Griff, ond mae'r neges yn glir yn mewn i gêm yn un. Sy'n byd lot yn newid o'r gêm... Falle, y gêm maen nhw wedi wario diwetha. Mae eisiau nhw fod yn bref a just neud siŵr bod yn wario'r gêm maen nhw dda wneud. A sy'n eisiau newid gormod. Daf Davies gyda'r dacl Benel i Ed Howley. Y dacl gan Tom Edwards yn hytrach. A sgellwr Abertawe. A mae gic gosb i Ben-y-bont. Penderfyniad yn dod yn fan hyn i arweinwyr Pen-y-bont. Mynd am y pwyntiau neu mynd am y gornel. Wedyn ni am y cornel, mae hwnna'n cic weddol caled o fanna i Ben Benel. Mae'r gallu gyda fe, ond sy'n siŵr os bydd y hyder y fe mor gynnar yn y gêm. Mae'n gic gywir yn ddofn tu mewn i ddwy ar hugen. Abertawe. O ddim lot oedd Will Austin yn gallu neud fanna i symud. Zach O'Driscoll yn neud job gwych o tynnu fe mewn i'r sgarmes. Tafliad fan hyn felly, Evan Yardley. Mae hon angen bod yn gywir i'r brig. Smonach a Owen Thomas sy'n dod i ffwrdd gyda'r bêl capten Abertawe hen yma. Yn siŵr ni'n gweld Aubrey yn rhoi hon lawr y cae. Maen nhw wedi mynd tu allan i'r ddwy ar hugen, felly ar dir y byw fydd hi. Thomas sydd ddim yn gwisgo penwys glas hen yma. Ar y bêl, tu mewn i Florence. Florence yn ceisio cadw'r bêl yn fyw. Ond yn y diwedd, Abertawe sy'n gorffen gyda'r bêl. O, hyfryd gan Tom Edwards. Mae o di trio cadw'r bêl ar dir y chwarae. Ond mae'n rhaid dweud, yr ochr gamiad gwreiddiol gan yr asgellwr yn un hyfryd. Fi'n gobeithio mae hwnna'n rhoi ysbarden iddyn nhw i dechrau chwarae fwy yn lle cico. Maen nhw'n dangos fan hyn, maen nhw'n gallu neud e. Benel. Jevons yn sythu syth tuag at Josh Phillips. Mae o wedi ymrwymo i mewn yn ardal y dacl, felly'r dyfarnwr yn dweud bod hynny yn gyfreithlon. O, Daf Davies. O'n i'n credu bod wedi gwneud yn dda i ddwy'n honne. Na, mae'r tacl wedi cwblhau, felly mae rhaid i fe gadael ei fynd cyn chwarae'r bêl, ond yn ffodus fanna gadawodd fe ddim i fynd cyn bod yn chwarae'r bêl, a fi'n credu oedd y cic cost na'n gywir gan Rhys Jones y dyfarnwr. It's on the margin, yeah? It's free. Ie, oedd hi'n edrych fel petai coesau
Evan Yardley ar y tir. Mae rhaid dweud ambell un o'r blaenwyr sydd wedi bod ar y blaen i'r ddau dîm nhw sy'n gwneud y gwaith caled ar hyn o bryd. A nôl i fewn i'r dwy ar hugen. Mae Pen-y-bont. Tro ma. Mae'r dafliad yn un cywir i Lewis Jones yn codi. Mae yno i Chris Williams. Florence i Benel. Benel yn hir teg at Hawley. Dim Hawley sy'n gyda hi ond Thomas yn torri ar hyd yr amddiffyn. Wilkins. Angen dau i dachlo fo. Benel, ochr gamu yn dadlwytho. Chris Williams. Mae'n eitha bler gan Pen-y-bont ar hyn o bryd. Dim llawer o strwythyr. Mae meddiant dal ymreichiau'r cigfrain. Pas flat hyfryd i Thomas Jevons. A tro ma Lewis Jones drwy'r bwlch. Pen-y-bont. Maen nhw'n dechrau cynhesu. Troi a throelli Evan Yardley. A mae'r bêl wedi'w ddwyn gan Abertawe. A mae'n rhaid deud ar ôl ambell i gymal. Os nad bron i 10 i Pen-y-bont, maen nhw wedi methu cyfle arall o fewn dwy ar hugen Abertawe. A mae'n gigos. A chwarae teg amddiffyn Abertawe yn torchi llewis. Fi'n credu nhw'n cael ymdod oedd i ennill y jackal fan'na a dwi'n bant o'r pêl. Fi'n credu na'r jackal cynta mae byth wedi wneud Griff. Wedi wario gyda Callum yn cael ymddyfru a sy'n credu dwi byth i gweld yn Sgarmes. Gen fo chydig o gefnogaeth. Chwarae teg Joe Thomas. Chwarae teg Joe Thomas a fe. Doi erbyn un yna. Chwarae teg y ddau ganolwr gyda'i gilydd yn neud y gwaith caled. Cyfle fan hyn felly i ni fynd draw at Lauren. Diolch Griff, fi gyda pennaeth datblygu chwaraewyr yr Undeb Rygbi Cymru, John Alder. We're nearing the end of the first season of Super Rygbi Cymru. Your reflections, first of all, John? I think we're delighted from a WRU perspective at the first season of the SRC. Obviously we went in with a bit of an unknown. We worked with the 10 clubs and the 5 regional academies on what we thought would be a really ambitious and exciting league, and we got to the first wildcard playoff game and we're delighted. We've seen, in terms of our under-20s players going into the Six Nations, we saw, compared to previous years, they had 70% more starting appearances before Christmas in the SRC and 70% more match minutes. And we hope that's shown up in what was a successful under-20s, and that's kind of the purpose of the league. We got our regional academies working closely with the 10 clubs, and we're hoping that it's a league that's great to play in and exciting for fans to watch. Well, I think we've got a first try of the knockout rounds, although this has gone to a TMO track, so we'll come back to you, John. Diolch yn fawr. Cais yn dod yma, ond mi fydd y dyfarnwr teledu yn cael gweld hon eto. If you're telling me it's forward pass, without the review, we just go back to the forward pass. Yes, it's forward. Okay. No, try forward pass. Wel, Jenny Davies yn dweud bod hwnna wedi mynd ymlaen, felly fe na ddim cais i Matthew Aubrey. Felly ar ôl dod nôl i'r gêm, o'n i nôl at Lauren gyda John Alder. Forward pass. Outside 22, Jane? We're back, John. Right, I imagine you'll spend some time reviewing the competition, but any initial thoughts on how it can be further improved? Are you changing the boots? I think we've been working with the clubs on looking at the season structure. A big commitment is that it aligns with the pro game, so we won't see that changing substantially. I think we had ambitions and hopes at the outset that we'd be moving towards an Anglo-Welsh Cup, but due to challenges with the RFU, that's been paused for now. So I think we'll look at the Cup format for next year, just ensure that we've got a good flow of games for fans, for players. So I think this season structure is one thing, and other than that, just taking good feedback from our clubs and the players in terms of what they think would make it even better year on year. Are you allowed to pick a winner for the inaugural season? A winner? The team you think will lift the title? I wouldn't want to say. I mean, we hopefully create a fair bit of jeopardy. We've got the wild card games, which is the first thing we brought in.
which means that even if you finish last, you've got a very, very tough road, but every game counts, and if you've been successful through the season, you've got to make it count in the playoffs. So the league season's over now, and it's into finals footy. So what we like here on Thursday night. Diolch yn fawr. Thanks for your time. Diolch. Ie, diddorol clywed gan John Alder yn fanna am strwythyr a'r cyngrair newydd eleni Super Rygbi Cymru. A Ricky, beth ti'n feddwl o'r gystadleuaeth eleni? Fi'n credu mae'r strwythyr y tymor wedi bod yn bach o shambles gyda'r cwpan yn y canol, ond am y gyngrair, mae wedi bod yn cystadleuol bob wsnodd, ni'n gweld lot o chwaraewyr rhanbarthol yn dod lawr a prynu mewn i'r gyngrair sy'n beth pwysig, ond na'n farn ni. Ie. Bron iawn i ni weld rhyw hanner cyfle arall yma neu Pen-y-bont, ond wedi gwneud colli'r bel ymlaen yn y diwedd ar ôl bylchiad effeithiol gan Jake Thomas, ac yn y boced Harry Houston yn aros amdani, ci lawr y cae, mae'n mynd Ed Howley, mae wastad yn y lle iawn tydi, cic isel gan Ddefon, chwilio am y 50-22. Inside, Swansea stand, 1! Dal ar dir y byw, yn ein hytrach Benel yn ei chymryd un sydyn. Jevons yn gorfod cymryd hwnna tu ôl i gorff. A dros y bel, Owen Thomas. Ond mae o wedi gwneud 25. Wedi troi'r bel 25 o weithiau. Eleni, mae o'n edrych yn dipyn o berig yn ardal y dacl. Alfie Llywelyn. Eto, yn ei chanol i wsos yma. Chris Williams i fyny, mae hwn yn gic dda. Cic da. Mae eisiau mwy o pwysau gan Pen-y-bont. Mae yna heb roi pwysau ymlaen ac i mae roi cyfle i Abertawe redeg nôl, a ni'n gweld Josh Phillips yn neud na fanna. Mae eisiau, os ti'n cicio'r bocs, mae rhaid i fe bod digon pech i chaso fe, neu digon byr i treul ennill yn ôl. Bridgend stand! Ie, fel ti'n dweud, mae'r gic angen rhoi chydig mwy o gwestiynau ymhennau y casglwyr. A Houston, mae hwnna dros yr yslys. Jake Thomas yn meddwl unwaith, meddwl dwywaith. Ond yn ei gadael hi, tafliad i Ben-y-bont yn ddwfn. Un beth ni wedi gweld yn gynnar, Griff, mae'r ddoi cefnwr yn gallu taro'r bel yn weddol pell. A mae hwnna'n rhoi hyder i'r blaenwyr fyd. Ie, dyma'r cais unwaith eto. Wel, y cais gafodd i dynnu ffwrdd o'r bwrdd gan y dyfarnwr teledu Jenny Davies. Open play! A sgwn i faint o wahaniaeth fydd hynny'n gwneud hen yma yn y gêm holl bwysig. Aubrey yn meddwl, wel, diolch yn siŵr iawn be i wneud, ond mae'n gic uchel. Fe ddawn i nôl yn gic gosb. Fi'n credu walle bydd rhaid i Rhys Jones y dyfarnwr dechrau tynnu cerdyn mas y gynnan. Ni wedi gweld tua beth ni wedi cael mor belled, wych cic cosp a ni 20 munud mewn i'r gêm. Mae hwnna'n mynd i fod yn rhif uchel dros ben erbyn diwedd y gêm os mae hwn yn cario ymlaen. Ie, fel ti'n sôn, y ddau dîm yn troseddu yn reit amal hyd yn hyn. There's just 10. If you can change the technique, more chance of rolling away, okay? Mae eisiau bach mwy o chwarae deslys ar Abertawe ar y foment, Griff. Bob tro ni'n gweld y bel yn rydd, mae'n disgwyl fel bod ddim strwythyr yn ei chwarae nhw phan mae'n torri lan. Felly, mae hwnna'n dod trwy ymarfer, dan chaos ni'n gael o fe lawr yn Abertawe. Ni'n neud gemau, chaos games. Ni'n taflu ail pel mewn. Walle, bydd ni'n taflu rhywun sy'n gallu torri'r rheolau, walle. Jyst rhywbeth gwahanol. Josh Phillips yn mynd am y gic, a mae hwnna'n gywir ar ôl i Ben-y-bont. Benderfynu mynd i'r gornel yn lle pwyntiau. Mae Abertawe yn gwneud yn wahanol. Nhw sy'n cael pwyntiau cyntaf ar y bwrdd, a hynny dod gan Josh Phillips. Mae rai fi ddeud, o ti'n sôn am greu chaos. Dyna ddim yn syni fi efo ti, Ricky.
Mae rhaid wneud yn diddorol. Sy'n pwynt wneud pethau mae pawb yn disgwyl i ti wneud. Y gêm mae'r dorf yn mynd i fwynhau gwylio. Dwi'n siŵr ydy'r chaos da ni'n sôn amdano. Ar hyn o bryd. Use it! Wedi wario gyda Lee Rees am blynydde, mae hwnna'n chaos. Gant y cant. Gwych, ond sy'n neb yn gwybod beth mae'n neud nesaf. Anaml o ti ar ei ysgwydd o. Bob tro. Balls there, no lift, no lift. Use Nôl it! yma i'r gêm hon. Fel o'n i'n sôn, Pen-y-bont dim, Abertawe 3 ar ôl chydig dros 20 munud wedi chwarae. Yn amlwg y ddau dîm eisiau chwarae gêm dyn, cadw'r bêl, cadw'r meddiant yw'r peth pwysica ar hyn o bryd. Benel, Florence yn penderfynu peidio i ffasio hi, ond wedi rhwygo dwywaith. Rip backwards! A Florence gyda'r bêl eto. Sa'n siŵr nath y dyfarnwr gweld yr ail rip yna. Debyg bod y dyfarnwr ddim yn y fan ar lle. Ond Ben Benel, symud y bêl yn sydyn. Wilkins, hawlu i'r asgell. Jake Thomas, nôl ar y tu mewn yn curo. Josh Phillips. Pen-y-bont. Y Pen-y-bont yn dwfn dros Ben ar fo, mae Griff. Mae eisiau nhw wario, ti'n bach mwy fflat, mae'n rwyddi am ddiffyn. Wrth i ti ddeud hynny, yn bylchu'n effeithiol ac ar yr ysgwydd. Chris Williams. Flat, Griff. Yn wario bach mwy fflat. A cais cynta, y gêm yn dod i Pen-y-bont a'r bas yn fflat i mewn i Lewis Jones, a Jones yn darganfod y mewnwr, fel bob mewnwr da ar y linell gynorthwyol, a Chris Williams gyda cais cynta'r gêm. Fi'n credu falle fydd check fan hyn, Griff, o 2 rip na tua'r 10 metr ar 22. Sa'n siŵr os maen nhw'n gwybod os oedd y rips cyn ni yn gywir. Sgwni os oedd hynny rhy bell yn ôl. Try is good. Yn cymalu'r gêm. Yn swnio'n debyg falle bod e. Joe Greaves yn pigo'r chwaraewr anghywir lan yna, yn gwylio'r pêl fach falle. Chris Williams yn cerdded i mewn yn diwedd. Ac yn llwyddo i roi'r trosiad ar blat i Ben Benel yn fan hyn hefyd. Felly, Pen-y-bont 7, Abertawe 3. Ac wrth i ni weld o eto, Ricky o ti'n sôn am chwarae chydig bach mwy fflat. Wel, dim yn dod llawer mwy fflat na hwnna. Na, cwbl y cymalau cynta, ni'n gweld y dyfnder, ond yn Bridgend, mae dyfnder yn helpu os mae pwysau'n dod yn gywir ac yn gryf yn gynnar. Ond wedyn, os mae hwnna yn digwydd, a bod chi'n ware rhwngddo fe, neu trwyddo fe, mae lot yn well ware mwy fflat, achos pam chi'n neud y penderfyniad, mae lot mwy hwyr yn ymddiffyn. Abertawe wedi llwyddo i ail gasgu'r bêl o'r ail ddechreuad, ond mae Pen-y-bont, cic enfawr arall gan Ed Hawley, ond ddofn yn ei 2 ar 20 o'i hun, yn rhoi Abertawe nôl ni 2 ar 20. Oedd hi'n edrych fel petai Houston yn anelu am yr ystlys, ond yn lle hynny wedi rhoi i syth nôl i Ed Hawley, dyn perygla Pen-y-bont. Tackle me! Benel. Y cyfle fan hyn, mae eisiau Abertawe full around. Benel yn mynd yn hir teg at Wilkins. Wilkins, da ni wedi gweld yn sgorio ambell gais ar yr asgell eleni. Ond i drwyd o wedi llithro rhyw fodfedd dros yr ystlys. Ond mae'n rhaid dweud, o ti di sôn rhyw 5 munud yn ôl am pa mor bwysig di'r gêm gicio rhwng y ddau gefnwr ag eto Ed Hawley. Mae'r gic yna mor fawr ganddo fo, mae'n bwyta metre. Odi, mae'n rhoi lot o hyder i'r blaenwyr, ond beth, os ni'n gwylio hwnna nôl, ti'n chi'n gweld Ed Hawley'n cico yn hir, ond wedyn, i chwarae rôl mae'n dod i unan yn safle gwych i cymeryd y cic nôl. Mae hwnna'n dod o profiad a wedi bware y safon yma blynydde maith. Ia, fel welwch chi, byddwn ni'n trafod tîm y tymor ar yr hanner, sgwni pwy fydd yn hawlio safle'r cefnwr yn y tîm hwnnw. Gosp. Clear release. Arall i Abertawe. Clear release. Mae Rhys Jones yn deud i ddeud wrth y chwaraewyr. Clear release.
Mae'n swnio'n debyg. Ryan Wilkins oedd ar fai am honne. Mae hon yn ongl eitha tin i Phillips. Wedi gwneud i ore. Ond dal cryn dipyn o waith i wneud i Abertawe. Yn geisio croesi'r gwyngalch am gais wrth ni weld hon eto. Bridgend, stay there. Bridgend, stay there. Ie, oedd hwnna'n gywir ar Rhys Jones fyna. Yeah, Lewis, half yard. I chi gweld Ryan Wilkins ddim yn gallwn y chwaraewr i fynd cyn ware'r bêl. No contest. Joe Greaves yn casglu honne. Aubrey, Phillips, ond lot o bwysau ar y maswr. Houston yn gweld gwagle. Houston yn ceisio bylchu. Aubrey, tro ma'n defnyddio. Callum Dodd yn gryf, yn nerthol, yn cario. Capten hen yma, Thomas. No. Okay. Leave the night. You threw him round. Play the ball, Swansea. Wel, ni'n poeni bod Aubrey wedi plymio i'r tir. A mae'n rhaid deud, Thomas Jevons, mae'n creu gymaint o ben tost i Abertawe. Mae'n lond llaw yn ardal y dacl. Mae fe gyda Zach O'Driscoll wrth i ochr fyd. Mae yn gallu fod pen tost i war erbyn yn ysgarmes. So ni chi gweld am yna. Zach O'Driscoll wneud y pethau bach beth nath e. Tynnu Aubrey nôl, ni chi gweld Aubrey yn dangos i frustration efo yna, ond y pethau bach mae profiad yn rhoi i ti, a hwnna'n esiampl o ddi. Ie, mae'n rhaid deud Thomas Jevons yn ei chanol hi. Anam fan hyn i Dylan Burrows, i Dylan Burrows chwarae'n gêm yr heddlu De Cymru ddoe yn bencampwriaethau y Deyrnas Unedig ac roedden nhw'n fuddigol, felly chwarae teg wedi chwarae neithiwr ac yn chwarae heno. Mae'n dangos faint mae hyn yn golygu'r chwaraewyr mae'n chwarae dros i clybiau. Mae fe yn, neu mae'n dangos bod e ddim wedi wario digon caled neithwr, bod e digon parod i wario heno. Digon gwir, mae'n edrych fel falle bod o'n cario chydig bach o anaf. Ella chydig o cramp ar hyn o bryd, ond oedd y digon taclus yn fanna, mae'n hercian unwaith eto fan hyn. Y bêl yn mynd tuag at yr Islys, hawli'n pwyllo, meddwl dwywaith. Mae hwnna'n uchel. Mae'n dod lawr yn hyfryd i Cameron Ellis, un arall. Chris Williams sy'n dadlwytho. Mae'n cadw'r bêl mewn un llaw, chwarae teg. Yn cynnig y bêl i'w gyd chwaraewyr. Chwaraewr pêl fasged. Pen-y-bont yn cynyddu tempo'r gêm fan hyn. Wrth i ni weld Jevons ddim yn ildio. Mae Abertawe wedi llusgo Jevons yr holl ffordd tuag at i 5 metr nhw ei hun. Oedd yng nghanol y ffai Ben Roberts sydd yn llwyddo i gadw Jevons ar ei draed ac yn troi'r bêl. Ben Roberts yn un wych, mae'n agriff. Ond hefyd, neis i gweld Rhys Jones y dyfarnwr yn gweud fe nath e camgymeriad am yna, galw tacl pan oedd e ddim yn tacl. Neis i gweld bach o nestrwydd gan y dyfarnwr i just dangos bod mae pawb mewn yn neud camgymeriadau. Chwarae teg hefyd i Chris Williams yn cynnig y bêl dros y top i'r ochr i bob man. Ac yn y diwedd, Rhys Jones. Crouch! Fine! Set! Aubrey'n bwydo. Play on! Wrth i ddod allan. Dodd yn curo y cynta. Houston yn cael ei dynnu i lawr gan Jake Thomas. Ond dyma Dodd yn dod. Pen-y-bont yn taflu chwaraewyr i mewn i ardal y dacl eto. Yn ceisio gwneud bywyd yn galed i Abertawe. Mae'n ddigon o wagle ar yr Islys agos yma. Pas gwych. Cic dros y top gan Iwan Glyn. Mae'n adlamu dros Ben Hawley. Hawley. Unwaith eto. Y profiad. Tobias Roma i Wilkins. Wilkins lawr y cae. Mae Houston yno yn aros amdani. Yn galw'r marc. A chwarae teg ar ôl
chwarae camilltir yr awr yn fanne gan y ddau dîm. Cyfle am hoi bach i'r blaenwyr ddod nôl, a mae Houston yn penderfynu rhoi hon dros yr eslys. O ac wrth i'r chwaraewyr gael hoi, cyfle i ni gael hoi. Lauren, pwy sgen ti? Bragdy Davies sy'n ymuno fi. Beth bron a bwno ni. Bradley, look, it's been a fiercely contested first half hour, as you'd expect in a knockout match. What have you made of what you've seen? Yeah, it's a bit nervous on both teams, if I'm honest. There's a lot of kicking going on, trying a bit of territory. You know, we just got to play in right there, as I guess. It's knockout rugby and you don't have much chance after this. So they change the game, but they kick a bit more than they normally do. So it's a proper game, I think, today. It's going to be who can hold the nerve, who can get it off the line in D and slow the ball down in the contact area. Great. Thanks for your time, Bradley. That's right, no worries. That's fine. Pen-y-bont yn dod ymlaen unwaith eto. Alfie Llywelyn yn mynd am yn ôl. Bennell yn fflat i Lewis Jones. A mae hwnna wedi mynd ymlaen. A chwaraewyr Abertawe wedi dotio gyda'r penderfyniad yna. Bach rhyd fflat Johnny Griff. Mae'n pethau bach fel yna. Byddai'n gwyllti rhai o'r blaenwyr yna yn gorfod mynd yn sgrym arall yna. Eb eisiau, really. Forward pass, yeah. Ond oedd hwnna'n date. Date dros Different Ben. type of set piece, boys. Mae Ryan Wilkins yn cael chydig o driniaeth ar y linell hanner. Chydig o iar i Ben Glyn. Dwi'n siŵr fydd o'n hollach. Dwi'n siŵr fydd o'n cario ymlaen gyda'r gêm hon. Digon o rygbi i ddod ar S4C. Scarlett yn erbyn Leinster dydd Sadwrn 5 o'r gloch ac ail ddarlleniad y gweilch yn erbyn y dreigiau Derby Cymreig arall i chi wythnos yma ag S4C. Fydd hwnna am chwarter i 10. A digon o pêl-droed i ddod. Diwedd y tymor yw hi yn y pêl-droed. Hefyd Caernarfon yn erbyn y Barry hanner dydd dydd Sadwrn. A Wrexham yn erbyn Caerdydd yn y gwpan dydd Sul, chwarter i 5 ffeinal i Wrexham a Caerdydd. Fi'n credu dim ond y ffydwerydd sgrym i hwn, Griff, fi'n credu. Sa'n ni wedi gweld lot o'r sgrym, fi'n credu achos i fod yn deg i'r Rhys Jones, mae wedi wario lot o advantage i'r ddoi ochr, a mae hwnna'n rhoi bach o llif i'r gêm. Houston i ffordd, Phillips ffordd arall, a maen nhw'n penderfynu mynd, wel, i Phillips ac yna i Houston. Ddim cweit yn draddodiadol, ond Houston yn bylchu. Un dadlwythiad i Thomas Houston unwaith eto. O, mae hwnna ymlaen, mae hwnna'n mynd i fod yn garden felen. Yn amlwg o flaen y dyfarnwr Jake Thomas. Yn tynnu gwallt o'i ben, yn siomedig. Wel, wir, o'n i'n meddwl bod o wedi dangos y cerdyn yn barod. Mae just Thomas mae o'i ffwrdd o'r cae, a mae'n aros i ffwrdd o'r cae ar ôl y cerdyn melyn. A mae'r siom yn amlwg i weld ar ei wyneb o. Ond mi oedd hi'n amlwg. Ie, ddim yn amheuaeth bod hwnna'n cadw fel yn Griff, mae hwnna'n cadw fel yn trwy dydd. Walle bydd e werth edrych ar y pas wrth Josh Phillips yn gynharach yn y chwarae, ond mae hwnna'n glir. Mae hwnna'n cadw fel yn. Does unrhyw gobeith o fe dal ar pêl na, Griff. Dyma'r bas o ti'n sôn. Na, ath i nôl. Mae'n disgwyl yn well o'r ongl na. Mae'n agos. O, mae Rhys Jones wedi gweld hwnna. Lle gyda le. Abertawe yn hyrddio. Abertawe yn gosod ysgarmes symudol. Will Austin gyda'r bêl o Danny Gesail. Josh Phillips yn ei chanol hi. Joe Thomas yn ei chanol hi. Croes i'r gwyngalch. Cais yw hi i Abertawe. A Will Austin yn gwneud y mwyaf o gerdyn melyn Pen-y-bont. Ac ar y munud cynta y cerdyn melyn, mae Abertawe yn llwyddo i sgorio cais cynta. Mae Hugh Gustafson. Wel, ni'n meddwl fysa fo'n gwenu o glist i glist gyda hwnna, ond mae o dal yn meddwl amdan bethau. Ond Will Austin yn croesi Abertawe.
chwarae teg ysgal mae symudol yn gweithio'n dda i Abertawe. Mae yna Griff pawb yn gwybod ei rôl yn ddo fe. Ni chi gweld Owen Thomas yn neud yn wych yn y cefn fyd. Owen Thomas wedi bod yn staflu'r bach o'r ymblynydde maith yn Abertawe, yn gwybod beth sydd eisiau gwneud a wneud y gwaith Caibaraw i Will Austin just plymio drosto. Ie, ac i Zacco Driscoll wneud i orau glas i geisio cadw hwnna i ffwrdd o'r tir. Will Austin yn sgorio. Josh Phillips yn bwyllog. Ac yn gywir rhwng y pist i Josh Phillips. Mae o yn ychwanegu mwy o bwyntiau ar y 132 hyd yma y tymor yma. A dyna'r cerdyn melyn unwaith eto gan Jake Thomas. A mae'n gyfnod pwysig o'r gêm yn dod o'n gyda'r cerdyn melyn. Mae eisiau Pen-y-bont wneud yn siŵr nawr bod ddim llif o bwyntiau yn dod i ffordd nhw lawr i 40. Mae eisiau nhw wneud yn siŵr bod nhw'n gywir, cadw'r pel oddi wrth Abertawe a yn rannau cywir y ca hefyd, Griff. Unrhyw cyfle bydd gyda Abertawe fan hyn, fi'n credu bydd nhw'n cymeryd nhw gyda'r dwy law. Benel i Ellis. Yn penderfynu sythu, dadlwytho'n hyfryd i O'Driscoll. Llywelyn. Y dacl gan Daf Davies. Benel yn ffigio. Yr opsiynau yn diflannu iddo fo Ed Howley. Yn trio creu rhywbeth. Mae rhyw 2 funud sydd i fynd yn yr hanner gyntaf. A Pen-y-bont sydd yn ceisio cadw'r bêl yn fyw, cadw hi'n symud. Olding, dadlwytho hyfryd gan Pen-y-bont, un bas arall. Bron yno i Evan Yardley. Gyda hanner cyfle i Abertawe. Fynd yr holl ffordd, ond Ed Howley yno. Kick butt. Wrth i ni weld Austin. Outside. Retreat! Ryan Wilkin, mae hwnna'n gic swmpus i lawr y cae gan y canolwr. Chip yw hi. Gan Iwan Glyn. Mae'n adlamu yn ffafriol i Ellis. Yn gwarchod y bêl yn effeithiol. Mae o'n cadw hi'n fyw. Jevons i Benel. Benel yn ffigio. Ond dim cefnogaeth gan y bôl. A wedi dwy'n y bêl Abertawe. Gyda Joe Thomas. Mae wedi cael 2 neu 3 heno yma yn troi'r bêl. Mor effeithiol y canolwr i ben yn y tir. A mae'n cael clod i gyd chwaraewyr. Dwi'n siŵr bod o wedi bod yng nghanol ardal y dacl. Dwywaith tair o weithiau. Wrth i ni weld y cyfle unwaith eto i Ben-y-bont a lledu'r bêl. Pas, wel, mae'n rhaid deud anarferol bod pas Ed Howley ddim ar y marc. Ond sôn am ar y marc. Joe Thomas unwaith eto ar y bêl yn berffaith. Wrth i ni weld Abertawe. Cyfle am driffwynt arall i Josh Phillips yma'n hyn. Wrth i'r cloc droi'n goch. Phillips sy'n aros amdani. Mae'n hapus gyda hwnna am ffordd i orffen yr hanner i Abertawe. Gêm di-sgôr am 20 munud. Ond yna, Josh Phillips gyda'r gig gosb yn rhoid yr ymwelwyr ar y blaen. Nath Chris Williams daro nôl gyda cais, ond ar ôl cerdyn melyn i Jake Thomas, ac yna cais i Wills Austin. Abertawe sydd ar y blaen ar yr hanner. A'r sgôr ar yr hanner. Pen-y-bont 7, Abertawe 4 ar 10, ond mae'n ddigon dal i ddod.
Oes, diddorol. Abertawe ar y blaen, ar yr egwyl, am jyst yr eildro y tymor yma, a mi fydden nhw'n digon fodlon gyda'r perfformiad hanner cynta yna. O ystyried, wnaethon ni sôn cyn y gêm, dechrau digon araf i'w tymor, a maen nhw wedi troi pethau o gwmpas yn mynd dangos. A fi credu, ffordd bod wedi amddiffyn yn ei gyrmyn agoriadau yna, byd nhw'n bles iawn o hwnna. Gathen nhw cais, gathen nhw sgwrdd Matthew Aubrey yn y cornel a twyd ddim yn gais yn y diwedd, ond maen nhw'n disgwyl yn dda pan nhw'n mynd i cael y pêl fyd. Ie, gewn ni ddadansoddi'r cyfle yna yn y man, ond at Pen-y-bont, gaethon nhw cyfleoedd i fynd at y pist. Mae'n gêm gwpan, weithiau chi'n cymryd y pwyntiau, ond yn dangos i uchelgais nhw heno. Ie, twyd gaethon nhw'r cyfle i fynd am y pist, ond oedd e tu ar llinell 10 metr. Twyd mae hwnna'n cic swmpus i trio cyrraedd y pist. Ond mae eisiau nhw fod mwy effeithiol a mwy cywir yn y dranna'r ca. Ni'n gweld y llinell yn ffeili, ni'n gweld cic da unwaith eto, ond wedyn dim byd yn dod o'r llinell. Ond hefyd mae Pen-y-bont yn waren dyfn dros ben. So mae eisiau nhw waren llawer mwy fflat. Ni'n gweld nhw pham nhw waren fflat, maen nhw'n mynd trwyddo a maen nhw'n sgori. Ie, nes di sôn am wel, y cais na, oedd e ddim yn ddilys yn y diwedd Matthew Aubrey, ond yn dangos bod nhw'n gallu creu cyfleoedd. Be nes ti o'r penderfyniad, Ciaran? Oedd e'n bendant, y penderfyniad iawn yn y diwedd, ond fi'n credu bydd yn bositif i Abertawe yn hanner cyntaf na, bod nhw'n dangos bod nhw'n gallu sgori ceisiau mas na. Mae'r bas blaen, ond Matthew Aubrey siarad ni wedi fe cyn y gêm, mae ar y llinell na ar y tu fewn yn pigo lan, ond yn anffodus yr achos yn ddim sgori cais, ond maen nhw wedi disgwyl yn dangerous gyda'r pêl. Ie, Pen-y-bont yn Gae'r gyda chais Chris Williams yn sgorio, ond Ben Bonnell ar bas yn dangos be mae arbenigwr yn y crys 30 yn gallu wneud, Ricky. Odi, mae gyda'r lwytho'n wych Ben Bonnell. Ni'n gweld am yn wneud y peth cywir. A mae chwarae deslys gan yr ail reng a wedyn Chris Williams. Ond unwaith eto, fi'n credu mae eisiau Ben Bonnell mynd at y llinell fwy. Mae fe bach rhy dwfwn. Mae eisiau fe bod mwy fflat. Weles i hwn yn dod, yma? Wel, wedes i fe y cymal cyn ni fi'n credu. Ond, dwi'n bach o look oedd hwnna. Ond mae eisiau Ben fod lot mwy fflat yn ware. So mae'n rhoi lot mwy o cyfleoedd i'r cynelliau dod wrth i ymyl e. Fe, gadewch i ni ddadansoddi'r cadran Felend arweiniodd yn y pen draw at cais Abertawe. Roedden nhw ar y blaen. Be nes ti o hwn, Ciaran? Mae penderfyniad cywir yn y diwedd. Mae'n y bendant yn cadran Felend yn y gêm nawr. A y bositif to i Abertawe, bod nhw wedi dangos bod nhw'n lli sgori sgarfau symudol efo Pen-y-bont. A fi'n credu mae'r blaenwyr wedi dod i ware ar orwyr. A fi'n credu mae cwpl o chwaraewyr wedi aros lan i Abertawe yn hanner cyntaf, a'n ywedig Harry Houston yn siarad yn byd i fe cyn y gêm. Ie, ddysgarmas yn arfi Ben-y-bont wrth yn swetha, ond Abertawe cystal. Ie, mae wedi bod yn arfi i Abertawe, mae'n fwy o'r blwyddyn, ond sy'n nhw wedi bod yn cywir, ffordd mae rhaid i nhw fod i cael y ceisiau. Ond ni'n gweld pobl fel Owen Thomas, mae'n neud gwaith Gae'r i'r bach o'r sgori tu ôl i fe. Mae Owen wedi bod yn y safle na, tro ar ôl tro, mae'n gwybod beth sy'n eisiau gwneud. Right, mae digon o chwaraeon dal i ddod ar S4C dros y diwrnodau nesaf. Cynarfon sy'n herio Bari am ganol dydd, Dydd Sadwrn, sgorio yn fyw i chi ar S4C. Dydd Sadwrn am 5 o'r gloch, y Scarlet sy'n herio Leinster, wedyn cyfle ail-weld gêm y gweilch yn erbyn y dreigiau yn hwyrach. Dydd Sul Wrexham sy'n croesawu Caerdydd mewn ffeinal, fel gêm gwpan yw honno. A wedyn, nos Fawrth nesa, uchafbwyntiau clwb rygbi S4C i chi. Y trydydd o fai, Llanymddyfri yn herio Pontypool, y rownd go gynderfynol gyntaf ni'n darlledu. Mi fyddwn ni nôl ar Sadwrn 10 o fai am y rownd gynderfynol, a wedyn mi fyddwn ni wrth gwrs yn darlledu y rownd derfynol i chi. A nawr, bod y tymor arferol wedi benni, mae'n teimlo fel amser naturiol iawn i ddewis cais y tymor. Denver yn llwytho yn aros am y bêl. Billy McBride, digon o ddynion allan ar yr asgell i rygbi Gogledd Cymru. Earl Jones gyda'r bêl allan i Rhys Tiwdor yn mynd am y gornel ac am orffeniad gan yr asgellwr. Evan Lloyd! Rhys Weldon, rownd y tu allan. Cais o'r safon ucha i Glynebwy. Harry Rhys Weldon o dan y pist. Y bêl allan i Ben Roberts. Drwy'r dwylo cyn darganfod Joe Thomas. Joe Thomas yn sgwario, mynd i'n ffordd arall. Lewis Edwards ar yr asgell. Y bas bêl basged sy'n mewn i Harry Houston. Un arall i Matthew Aubrey. Cais o'r safon uchaf gan Abertawe.
Hawley yn gwrthymosod yn hyfryd yn agor lan. Cilla trwy Fenyn, Hawley. Fe'n penderfynu cicio. Wilkins ar ôl i. O, dwi'n cael llaw chwyth i hwnna. Ie. Sgwrs rhwng y tîm dyfarnu a'r cais yn sefyll. A dyma'r canlyniadau i chi. A chymod be, dim ond un pleidlais oedd ynddi. Harry Rees-Weldon yn fuddigol, ond sgwlwch ar hwnna. Ryan Wilkins sgoriodd ar y ca yma wythnos diwetha yn go agos. Dim ond gwybod lle oedd y gogleddwyr yn pleidleisio i Rhys Tudor, achos fydd e'n gosod ei sgil anhygol i orffen y cais yna. Ond 4 cais gret. Ych chi'n cytuno? Ych chi'n cytuno gyda'r enillydd? Ie, twyd, o'n i'n sylwebu ar y gêm na, fi'n cofio fe, twyd, oedd hwnna wedi dod yn gêm na digwyddo lot trwy gydol e. So, yn disgwyl nôl, oedd e'n cais wych. Ie, sim botel o siampers gyda ni, neu medal yn anffodus, ond mae e'n anrhydedd i sgorio cais y tymor. Ni'n mynd i droi'n sylw nawr a tîm y tymor, a dwi ddim eisiau bod hwn yn anfon unrhyw'n yn grac. Awgrymiadau yw rhain a wrth gwrs mae modd anghytuno. Ond dyma tîm y tymor i chi. O sawl ymgeisydd ym mhob safle, i fod yn onest, ond newn ni ddechrau gyda'r blaenwyr. Joe Franchi yn fachwr. Mae fe na yn Wel, mae wedi bod yn gyson trwy gydol y tymor, wedi sgorio 2 gais ar 15. Ond be wneud i o'r rhain flaen? Joe Powell yn yr ail reng. Ricky, dy ddewis di? Ie, o'n i wedi cael bach o barn yno fe, Lauren. Mae Joe wedi bod wych am blynydde erbyn hyn. Ti'n Llywarau yn y reng ôl, mae Llywarau yn yr ail reng. Mae'r reng flaen na, maen nhw wedi bod yn gyson trwy gydol o flwyddyn. Fi'n credu bod hwnna'n gywir. Pobl fel Ben Roach a Scott Matthews, maen nhw'n profiadol, ond maen nhw'n gallu warau'r safon uwch pob wthnos. Fi'n credu bod lot mae hwnna'n wir i gweld. Ie, enw eraill, gallech chi codi enw Sam Scaff neu rhywun fel Morgan Allen, ond falle bod ni ddim moyn rhengol i gyd o Bontypool. Newn ni tra'n sylw nawr at yr olwyr. Billy McBride, prif sgoriwr y gyngrair. Kieran Meek yn un sy'n agos iddo fe, ond unrhyw un yn dal dy sylw di, Kieran? Fel mewnwr, fel Lee Rhys wedi bod ar y safon ma, digon o brofiad fe mewn chwaraewr hynod bwysig i llawn ddyfru pob tymor, felly fi sgori ceisiau, y ffordd mae fe mewn wario'r gêm, a mae cwpl o chwaraewyr ifanc fyna fe, Corey Lewis Jenkins sydd wedi bod yn wych i Abertawe, wedi hala lot amser y fe yn y gweilch, a eto profiad Billy McBride felly sydd wedi cael mewn yn y tîm fyd. Ie, Corey Lewis Jenkins, mae fe wedi sgorio 14 cais, mae fe'n drydydd ar y rhestr. Unrhyw ddadl gyda ti, Ricky, neu ti'n meddwl hapus? O'n i o'r farn bydde Adam Warren wedi wneud y tîm o'r dymor, ond wella bod hwnna bach yn bias yn dod o'r canol ddyfru. Right, wel mae'r safle 30, falle mwy na unrhyw safle arall wedi sbardino drafodaeth. Ond newyddion, newydd dod i law hyn o'ma, bod Darllediad mynd i ymddeol o rygbi broffesiynol. Mi fydd e'n aros gyda'r dreigiau yn hyfforddi, ond mae wedi bod yn was ffyddlon i'r gêm yng Nghymru, a mae'n un ti wedi chwarae dros Gymru. Be wneud i o'r hyn mae fe wedi rhoi i'r gêm dros y blynyddoedd, Kieran? Mae wedi rhoi lot i'r gêm dros y blynyddoedd. Y dyn yw e hefyd. Credu na beth sy'n bwysig a na beth bydd y chwaraewyr yn cofio. Y ffordd oedd e wario'r gêm, oedd e mor ffrwydrol yn y dacl. Newydodd i'r gêm a'r ffordd oedd Cymru am ddiffyn y blynydde. A pob clod i fe, mae wedi fod yn wych yn ei yrfa fe. A gobeithio wneud fe mwynhau y penod nesaf. Mwynhau'r ffarm. Mwy amser dy fe ffarmo nawr. Pob lwc i Darllediad dros y blynydde nesaf. Mae'n bles iawn dy fi weid bod prif weithredwr y gweilch, Lance Bragdy, yn ymuno â ni'n fyw nawr. Lance, a vital game tonight in the Ospreys region. Your thoughts, first of all, on the S4C, the first season, how it helped develop players. Do you view it as a success? I think it's been a great success. We've been very pleased with working with Swansea and Bridgend and Abertawe. It's given a lot of our younger players a lot more exposure to good quality competition, and there's a few of them on show tonight, and it's been a great success. We know that this stadium was a potential option for you to move to next year. You went with St Helens in the end. You submitted your pre-application, is that right, yesterday? That's right, yeah. Confident of seeing the team play there this year, next season? For next season, we're confident that that's going to happen. We published the initial planning
plans yesterday. That's been received very well. We've had great support from the council, so yeah, fingers crossed it's all going to go ahead smoothly. Lance, your pre-application, you're very confident of that. It's a big financial, not strain, but opportunity. How are you looking on that front to make sure that it's delivered on time and the way that you want it to be delivered to attract the people into the region as you feel fit? Yeah, I mean, it's a good question, and it is a big financial commitment. Swansea Council have invested heavily, and obviously we're investing as well, and we're getting some support from the WRU, so that's great as well. We've got plans that we believe will allow us to be in for the second block of next season, and we've had a lot of interest. We've taken over 400 deposits for season tickets for next season from new season ticket holders, not the existing ones. So we're pretty hopeful that it's going to be the success that we all want it to be. Lance, I've got to ask you about the PRA, the professional agreement yet to be signed between the region and the union. It's an agreement that affects all levels of the game. Richard Collier would put a deadline on it. Any news? We're in a good place on it. There's a couple of details to sort out. The Cardiff situation was a little bit of a bump in the road, but I think that's all it is, so I'm still confident that will all be okay. Confident it will be signed. Yeah, it will. And we had some news from the union today. They're putting a tender out for, well, they're asking you, each region, would they like a stake in the women's game? Would you like to introduce a team into the Celtic Challenge? What's the Ospreys' viewpoint on that? It's something that we're very keen on. I was at Gloucester when we revised our support for the Gloucester Hartbury team, which has ended up with them winning the championship for 3 years in a row. So I've been passionate about women's rugby for a long time, and we would love to have a women's team at St Helens. Brilliant. Get back to your pint of Guinness, Lance. Thank I saw you posting it on Twitter. Enjoy the second half. Diolch yn fawr. A now ni ail ymuno a'n tîm sylweddi. Kieran Hardy will be joining Sean Holly in English, Ricky Gae'r, Griff McKee yn y Gymraeg. Abertawe ar y blaen ar yr hanner ar ôl y cerdyn melinau I Jake Thomas. O'n i'n gweld Jake Thomas chwarae teg wedi dod allan yn gynnar ar ben ei hun, neu chydig o gynesu fyny. Yn gwybod bod ganddo fo rhyw 5 munud bach arall yn y gell gosb. Benel yn uchel. Y dacl gan Ed Hawley yn cwrs o'r bêl yn effeithiol. Mae yno I Daf Davies unwaith eto yn ei chanol I. Am yn ôl. Mae Abertawe mynd. Ond lawr y cae. Cameron Ellis yn disgwyl hi. Benel bron iddo fo Leithron fanne. Ond mae'n gweld chydig o wagle. A mae'n adlamu unwaith. Ac yna dros yr eslys. Josh Phillips. Bron iddo fo gyrraedd ond chwarae teg y bas gwreiddiol gan Cameron Ellis I ddarganfod Ben Benel. Mae'n rhaid dweud Benel yn scramblo rhyw chydig bach I aros ar ei draed, ond yn amynedd gar yn aros amdani ac yn rhoi cic ddoeth lawr y cae. Wrth I ni weld anaf cynnar I Ben Roberts, dwi'n credu sy'n ar y tir. Bydd o'n derbyn chydig o driniaeth nôl ar ei draed. Mae weld yn symud yn oce. Fi'n gobeithio gweld lot fwy o chwarae fflat yn yr ail hanner, Griff. Dwi'n y ddoi maswr yn neud I gorau I warau fflat I denu'r amddiffynwyr mewn atyn nhw I creu cyfleoedd ar yr ymylon. Dyna'r teip o chwarae gall y ddau tîm yma neud, Griff. So ni wedi gweld eto, ni wedi gweld pieces bach ohoni fe yn rannau o'r hanner cynta. Away. Joe Greaves oedd hwnna'n casglu'r bêl wrth I ni weld Wills Austin. Braich y dyfarnwr allan y fan hyn. Run away. 3, Keith, yeah? O, mae tu ôl I Phillips. O, mae'n gigos barall. 3, side entry. Liam Tobias, mewn o'r ochr. Bydd y boes y Llangenech ddim yn hapus gyda hwnna.
na bod pawb o bod ma'n Ricky Guest. O, mab Llangenech yw Liam Tobias. O'n ni'n gweld o'n eto. Yn deud I ddeud. Ac y bas honna I Josh Phillips tu ôl i'r bond. Phillips trwm ar y bêl yn cicio hi I lawr y cae. A mae'n gwta 5 munud ar ôl ar y Cerdyn Melyn. A mae'r 5 munud nesaf mae'n mynd I fod yn holl bwysig yn y gêm I Abertawe gyda'r Cerdyn Melyn. Mae rhaid nhw'n gwneud y fwyaf o cael y chwaraewr na bant o'r ca. Mae eisiau nhw'n fod lot mwy cywir a tre warin ar dran o'r ca. Ond neis I gweld nhw yn gwneud yn siŵr bod nhw'n cael y pêl. Pas gwych gan Obri. Phillips yn aros amdani. Eto, y bas ddim yn darganfod dwylo y tro cynta. Wrth I ni weld Houston yn aros cyn casglu. Kai Davies yn cadw'r bêl yn fyw ond bron yn rhoi Joe Thomas byd o berygl. Balls out. Ben Roberts nôl ar ei draed. Phillips yn fan hyn. Mae hon yn uchel. Dydy ddim yn hir iawn. Mae'n edrych fel petai hi'n mynd dros yr ystlys. Mi fydd hi'n dafliad I Ben-y-bont. Josh Phillips yn siomedig gyda hwnna. A lot o cymalau yma ddim yn mynd I unrhyw le, Griff. Mae eisiau nhw'n gwneud siŵr bod nhw'n gywir pan maen nhw'n mynd mlaen. Mae carwyr y pêl mwy trwm yn ysgal Messi I wneud siŵr bod nhw'n mynd dros o'r llinell fantes fan nhw'n cario ar y foment. Mae Abertawe yn cario, dyn nhw ddim yn mynd dros o'r llinell fantes. Mae hwnna'n galed wedyn am y cymal nesaf. Hwna di pawb yn sianol I cael y pêl. Ben Roberts yn brwydro I ddwy'n honne, ond mae yno I Tom Florence. Florence yn sythu. Mae'n edrych yn nerthol gyda'r bêl yn ei ddwylo yn amlwg. Profiad rhanbarthol iddo fo. Jevons. Cael ei dynnu lawr gan Kai Davies. Ben Bennell yn aros yn pwyllo cyn roi'r gic dros y top. Mae dal yn fyw. Florence yn y diwedd, ddim yn siŵr sut. Nath o roi honna I lawr i'w droed. Mae wedi mynd ymlaen yn ôl y dyfarnwr. A fel da ni'n deall, o Cerdyn Melyn, Jake Thomas ar fi'n dod I ben, felly cyfleol am fan hyn I Abertawe wneud y mwyaf fod gyda un dyn ychwanegol. Cic dros y top, o smonach ohoni gan O'Driscoll, ac oedd hi'n edrych fel bod rhywun yn tynnu manne. Harry Houston yn rhoi pwyso ar Ryan Wilkins. Maen nhw ar I llinell cais I hunain. Mae'r dyfarnwr yn gofyn i'r dyfarnwr teledu edrych ar y fflachiad yna'n tynnu nôl. Iwan Glyn o drwad. Hawley. Dio ddim yn darganfod yr eslys yma'n hyn. Mae cyfle fan hyn. Mae cyfle ar yr ymwyl os mae Abertawe yn gweithio nôl. Mae Siowen Thomas sythu fan hyn. Mae eisiau fe sythu yn gynnar. Cyflymder gan Thomas, ond y penderfyniad anghywir yn mynd ei hun. Mae'n rhaid deud yn rhedeg nerth I draed. Phillips. Hyfryd I Kai Davies sy'n brasgamu dan y pist. Phillips gyda'r bas yn berffaith I Kai Davies. A mae'n rhaid deud brwydr rhwng dau faswr yw hi heno ac ar hyn o bryd Josh Phillips yn cael y goruchafiaeth. Fi'n credu bod nhw'n checo Josh Phillips yn hyn am chwaraewyr yn mynd wrth I flaen a rwystro Pen-y-bont I taclo. Okay. Was there an offence, Jen? Just an arm pulling back. Yeah, we can play on from that, yeah. Mae'n credu. Na, sy'n credu oedd e wedi ymharu a neb. Liam Tobias yn cael ei dal yma na, oedd e'n rydeg bach rhy araf I Kai Davies, a oedd e ddim yn agos I fe'n diwedd. Ie, a Kai Davies oedd hi yn croesi yn y diwedd. A Phillips, wrth iddo fo gael I faglu, yn llwyddo I drafod y bêl mewn I Kai Davies. Ac yn gywir gyda'r gic hefyd, Josh Phillips. Mae o'n gwneud I farc ar y gêm bwysig yma yn y rownd ail gyfle. Yn credu oedd e'n iawn, oedd I Crocs Lightning McQueen yn destlys iawn i'r ffordd mae fe'n ware nawr a wedi rhoi bach o hwb I fe. Mae'n ewbeth am y Crocs lwcus yn gweithio o dan llifoliadau S4C.
Penderfyniad mawr yn fan hyn. Wilkins. Mae'n ysgwyd i Ben. Diolch yn edrych yn hapus wrth iddo fo gerdded tuag at y dorfa. Mae'n rhaid dweud, mae'r ymateb i'r penderfyniad yna yn eitha brawychus. Neb yn clapio'r chwaraewr i ffwrdd. Bron fel petai'r dorf wedi syni hefyd. Ond Luke Price ymlaen. Mae bown o fod anaf gyda fe, Griff. Mae Ryan yn chwaraewr sy'n gallu creu rhywbeth o ddim byd. Bydde ti moyn cadw fe ymlaen am gêm, fel sydd dan ni heno, gêm cwpa i'r raddau, knock-out rygbi. Mae bown o fod anaf gyda fe. Bydde fe ddim wedi cael ei cynni off petai fod ddim anaf gyda fe. Bydde fe'n ddiddorol i ffind hwnna mas. Ie. Ti'n lle gyda le gyda honne, ond mi oedd Wilkins yn edrych yn siomedig iawn. Mae'n dal i Ben yn ei ddwylo. Da ni'n gallu gweld o fan hyn yn y pwynt sylwebu fod o'n siomedig. Nôl i'r gêm. Pen-y-bont yn nwy ar hugen Abertawe. Ddim ar ei gore yn nwy ar hugen Abertawe yn yr hanner cynta. Ond fydd nhw'n gobeithio cywiro hynny yn yr ail. Williams yn sgibo hi tuag at Harry Holding. Y bêl yn sydyn i Ben-y-bont. A mae'n gigos i Ben-y-bont. Chydig wthio at hynny fan hyn. Luke Price a Ben Roberts. Bach o mismatch o ran taldra. Ond mae Price, wel... gwellt. I fod yn deg, fi'n credu mae fe bach yn jealous o gwach Ben. Ia, ceisio bachu tamed i fo ei hun. Meddwl am y gorffennol. Mae Price yn anelu am y gornel yn amlwg. 13 o bwyntiau rhwng y ddau. Dim angen i Ben-y-bont star yn ôl gyda cais. A dyna maen nhw'n gobeithio fan hyn. Gewn ni weld y kick-cosp sy'n dod man hyn. A mae fe mwy gynt na. Mae rhaid dweud, mae Price yn mynd syth am goesau Ben Roberts yn fanna. Mae rhywbeth am so WWE, dwi. Lot o gwthio yma, dim lot fwy. Sôn am WWE, mae'n ser eraill yma yn Gae'r Bragdy hen yma. Lauren, ti efo nhw rwan? Fi'n meddwl dyma tro cyntaf fi'n cael cwmni band rock ar Super Rygbi Cymru. Those Damn Crows wedi seithi i ryd yn siartiau album y Deyrnas Unedig. Shane, Ronnie, Lloyd, David, thank you so much for joining me. Firstly, what is a rock band doing on the Brewery Field on a Thursday night? Well, the Crows coming down to support the Ravens. We've collabed with them last season, so we're just here to support. We've just done our last show, our record store in-store today, on a 2-week tour. So we just thought we'd come down and support the boys. Going to rejoin us in a sec. There may be a try here. I think we jinxed them there. But look, huge congratulations. Number 1 in the album charts. Yeah, your reaction, did you see it coming? How have you celebrated this week? Well, we were actually on the tour bus in a car park in Manchester at the time. And we got there, so it was like 10 in the morning and we had the news through, and it sounded a bit crazy. I think a crew were upstairs, thought someone had invaded the bus and something had happened, and we were all celebrating downstairs, and yeah, it was pretty nuts at the time, but yeah. And it's worth emphasising, you are Bridgend boys, through and through. Yeah, all Bridgend boys, so yeah, and we like to support our town in any way we can. And just quickly, look, prediction for the game, how do you see this one going tonight? Well, I got to say Bridgend, don't I? I got to say Bridgend. So yeah, come on Bridgend. Diolch yn fawr. Thanks for your time, guys. Ie, cic i lawr y cae. Yn braf clywed gan ser lleol Pen-y-bont. Chwarae teg yn codi i uchelfanion cerddoriaeth yn y Deyrnas Unedig. Ambell newid i Pen-y-bont. Bachwr ffres ar y cae. Mae hwnna gystadleuol. A Jones gyda'r gorau. Florence ar dan yn mynd am y bwlch. Benel, Price yn pwyllo. Hawley gyda'r bêl yma'n un.
yn ffigio, oedd angen y bas hwnna fynd i Cameron Ellis. Ond hawl i'n penderfynu mynd mewn i ardal y dacl. Cario cryf gan yr eilydd. Mae'n efantais fan hyn hefyd. Price, yn ffigio'r bas. Ond mae yno i Jevons, un bas arall. Chris Williams, i ail gais o'r gêm. Mae Pen-y-bont wedi taro nôl. Mae Pen-y-bont nôl yn y gêm. Ail gais iddyn nhw, a ail gais hefyd i Chris Williams. Cyd chwarae gwych gan Pen-y-bont fan'na. Ni'n gweld y blaenwyr o'r llinell yn ei job gwych. Cario cryf gan Tom Florence yn canol cae i roi bach o sylfaen i Pen-y-bont, a Luke Price yn neud y penderfyniadau cywir i fod yn deg iddo fe. Mae'n rhaid deud hefyd, mae'r eilydd yn bod ni ddim yn disgwyl gweld Wilkins yn mynd ffwrdd o'r cae. Yn sydyn reit, da ni'n gweld y 3 chwaraewr sy'n creu Bynel, efo Price a Ed Howley i gyd yn rhan o'r symudiad yna, ac yn gorffen gyda Williams yn croesi'r gwyngalch. A chwarae teg i Corey Lewis, yr eilydd fachwr, nath e'n wych fyna i bod y link rhwng y ddau chwarae fyna. Mae yna'r lle cywir i fod deg i bachwr, mae'n di wneud ddau fod na. Price gyda'r gic, mae di troi Gefn yn gyfforddus ac yn hyderus fo honne am fynd rhwng y pist. Luke Price yn gywrain, yn berffaith, yn aml i ffwrdd o'r tŷ. Fydd hynna yn beryglus wrth ni fynd mewn i ddiwedd y gêm. A dadlwytho gan Thomas Jevons i Williams. A mae hynna yn rhoi Pen-y-bont nôl o fewn sgôr i fynd ar y blaen. Owen Thomas wedi gadael y cae gyda Abertawe, Griff. Wedi cael gêm gwych fel blaen y sgellwr. Bachwr yw fel arfer wedi dangos i ddawn a'i gallu fe i ware yn yr engel. A di wneud job gwych fel hefyd. Houston yn dod am honne. Pêl Abertawe, medd y dyfarnwr, ond Ellis yn erbyn Houston. Wel, maen nhw wedi cadw honne yn fyw. Phillips yn ceisio mynd drwy'r bwlch, a mae Florence yno i ddwylo ar y bêl hefyd, ond mae'n fantais i Abertawe. Mae cefnogwyr Pen-y-bont o'i co gyda'r penderfyniad yna. Houston yn ceisio casglu, ond Ed Howley, mae'r ddau gefnwr yn sgwario man hyn. Mae'n gêm danllyd. A dau chwaraewr sy'n fedrus tu hwnt yn mynd ben. Falle bod Harry Houston wedi dall bod o ddim yn tîm y tymor. Penderfyniad ti oedd hwnna, Ricky? Na, wel, ges i bach o barn yn y tîm, ond na, i fod yn deg, Ed Howley'n wych am trwy gydol y tymor, really. Mae wedi bod ysblynydde erbyn hyn. Cefnwr gorau'r gyngrair am amser maith erbyn nawr. Ond lot o chrywyr da yn y tîm y tymor, i fod yn deg. Un y ddoi dadl heddi, Griff, yn rai rannau o'r tîm, ond yn cael ei diwedd, oedd e'n tîm wych na gwedd. Yn sicr, pob un aelod o'r 15 yn llawn heiddi i safle nhw yn y tîm. Josh Phillips yn fan hyn, mae o'n llygadu'r pist ar ôl y gic gos Bennett. Fysa 3 pwynt yn fan hyn yn rhoi Abertawe 9 pwynt ar y blaen. 4 allan o 4 hyd yn hyn. A mae hon yn gic bwysig yng nghyd-destun y gêm i roi Abertawe ymhellach na 1 sgôr ar y blaen. Wedi tharoi yn ddigon caled ac yn ddigon cywir, yn troi gefn yn syth ar y bêl. Mae o yn hapus gyda hwnna. Cofiwch, Abertawe oedd ar wylod y pentwr ar ddiwedd y tymor. Pen-y-bont yn codi'r 7fed safle ar ôl buddigoliaeth dramatig yn erbyn un o ffefrynnau i gipio'r Toulouse. Fyse rhai'n deud llan ymddyfri yma yng Nghae'r Bragdy wythnos dwytha.
Kai Davies unwaith eto, Griff, yn cario'n grif bant o'r ail ddechrau. Na beth mae Abertawe eisiau, rhywun jyst i mynd ar pel i'r llinell iddyn nhw. Jyst i creu bach o sylfaen. Jevons i wrthwynebwr o Hawley fan hyn. Wel, mae'n ffindio hi'n anodd i fylchu hen yma. Ac i giro amddiffynwyr, 63 o amddiffynwyr wedi'w curo eleni Ed Hawley, ond mae'n waith caled hen yma yn erbyn amddiffyn hynod o weithgar Abertawe. Mae hon yn uchel, ond dydy ddim wedi mynd yn bell o gwbl. Mae hwnna'n cic gwael, mae gyd o chreu'r Pen-y-bont. Mae nhw'n cam sefyll fyna. O, ti'n deud, oedd hi'n gic sal, oedd hi'n bas sal hefyd gan Joe Thomas. Be ti'n meddwl bydd hyfforddwyr Pen-y-bont yn meddwl fan hyn? Matthew Jones yn ysgwyd i ben. Be sy'n eisiau fan hyn yw just llawer o bwysau yn amddiffyn. Mae eisiau nhw'n fynd ar ôl Abertawe yna. Mae Abertawe yn chwarae yna. Walle bod nhw'n dechrau gor chwarae achos maen nhw o flaen gyda'r sgôr. Felly, fel amddiffynwyr, bydden ni'n mynd ar ôl nhw. Bydden ni'n dod i'r pwysau ymlaen i gorfodi nhw gor chwarae a bwrw'r brer yma. Na fel bydden ni'n mynd ati. Mae hwnna'n siomedig o Pen-y-bont. Does ddim eisiau i Harry Holden dod i'r pwysau yna trwyddo fyna. Mae eisiau bach, mae eisiau mynedd gyda'r reng flaen fyna, jyst i gwybod i rolau a jyst dal mlaen. Mae yna'n corddi'r hyfforddwyr yn y gantri, dwi'n siŵr. Phillips yn uchel, mae hon, wel, drwch blewyn tu allan i'r ddwy ar hugen. Mae hwn wedi fesur yn berffaith. Hawley ar y llaw arall yn darganfod Williams. Rhyngipiad hyfryd gan Ed Thompson yn darllen y gêm yn hyfryd. A'r prop Pentyn, chwarae teg gyda'r bel allan yn y llinellau llydan. Mae o wastad yn y lle iawn. Mae hon yn uchel. Os fy ni'n gweld y dyfarnwr neu'r dyfarnwr teledu yn ailweld honna, dwi'n meddwl just tackle uchel fydd hi. High tackle, 12, slipped up. Ie, y dacl gwregus. Dwi'n meddwl mae'r dyfarnwr wedi gweld. Mae Josh Phillips wedi pwyntio am y gornel yn lle'r pist yma'n hyn, sy'n benderfyniad diddorol hefyd, ond beth ti'n meddwl o hon gyntaf Ricky? Mae doi ffordd i edrych yn hwnna, Griff, na gwrs e. So mae gyda nhw'r hyder i fynd i'r cornel yn meddwl maen nhw'n mynd i sgori, neu dod i eu hunain mewn safle well, neu dyw Josh Phillips ddim yn hyderus i cico ar y pist, ond fel mae'n war ar y foment, fel mae'n cico, sa'n credu dyw dyna'r ffaith. Mae Abertawe yn creu hyder ar y foment, nad nhw. Pob tro maen nhw'n trwyddo'r cymalau, maen nhw'n disgwyl mwy cyfforddus, mae pawb mwy cyfforddus ar y pel. Mae Josh Phillips yn tyfu, nad yw e, yn cyffro a hefyd yn hyder. A unwaith eto, blaenwyr Abertawe, drill gwych yma, top y neidiad. Wills Austin yn y cefn. Ie, a mae o yn mynd eto. Blaenwyr Abertawe sydd wedi gosod y sylfaen, ond mae Aubrey yn cymryd hi. Thomas yn ffigio'r bas yn mynd ei hun, angen cefnogaeth. Aubrey yn sydyn i gwt. Ardal y dacl, Daf Davies yn troi, bwyta hanner metr. Wills Thomas eto. Mae'n ambell ddyn sbar ar yr asgell, ond Harry Houston. Mae dal cyfle lawr ochr fer. Aubrey i'r asgellwr. Tom Edwards sy'n croesi'n y gornel. A Tom Edwards sy'n ymestyn mantais Abertawe. 14 pwynt ar y blaen erbyn hyn. Abertawe nath orffen ar wylod tabl Super Rygbi Cymru. Nhw sy'n taro'r marc ar amser cywir y tymor. Ie, pob clod i Abertawe. Ni'n gweld Iwan Glyn yn neud rhywbeth pwysig dros ben fan hyn. Just dal i trad i wneud siŵr bod cyfle i Tom Edwards i denu'r amddiffynwyr mewn ato fe yn lle Tom Edwards. Pethau bach yn ei gwanaethau enfawr wrth i'r cais cael ei sgori. Mae hwnna mynd i fod yn gais dyngedfennol yng nghyd-destun y gêm. Neis gweld pobl sy'n yn gemau pob
Super Rygbi Cymru. Iwan Dyer eistedd wrth yn flaen i man hyn yn teip o bant at trydar. I fod yn deg i Iwan, mae e'n pob gêm, trefeili lan a lawr y glad. Waw, am gic gan Josh Phillips. Mae di roi y dorf yn ei lle. Cyfle fan hyn i ni glywed gan Lauren. Hugh Gustafson yn cadw cwmni fi. Wel, am amser o bosib i ennill eich gêm gyntaf oedd i cartre. Chi mewn rhywbeth ar hyn o bryd. Beth ti wedi gwneud o berfformiad y tîm di? Boes ifanc yn y chwarae dda. Y tywydd yn helpu ni. Ni'n mynd chwarae rygbi. Mae pac yn grif yn y môl a scrum. Ni'n cael platform i backs ni, ond jyst gweld neis i boes yn mwyn gweld hyder mas na. Josh Phillips, oedd e'n sôn am ei grocsec yn y gêm, yn dod â bach o look iddo fe. Mae wedi bod mor gawer, bron yn bod yn berffaith heno. Pa i gweud na i fe, ie. Ond ie, edrych mae Josh, 22 mae'n mas na, 21, so mae'n chwarae mas na, ond mae'n true leader, ond mae'n gweld siarad i'r Ricky cyn y gêm. Mae boes ifanc yn chwarae gyda ni, a nhw'n twod, yn teg y tymor i dysgu yn teimlo hyder i Swansea. Diolch am damser i. Ie, braf clywed Hugh Gustafson yn clodfori chwaraewyr. We had a lot of repeated infringements for rolling away first half. First one in a while, but warning for you. No, not them yet. Okay. One not rolling here. Okay. Yeah, cwestiwn digon teg man gan Joe Thomas. There's a TMO. Oedd yr ybydd yn unig i Abertawe neu'r ddoi tîm. Fi'n credu, os ni'n edrych ar cicio cosp yn a hanner cynta. Fi'n credu oedd Pen-y-bont lot mwy trwm na Abertawe yn ardal tackle, Griff. Fi'n credu... Ie, o'r tali bach dwi'n sgwennu lawr fan hyn, mae Abertawe wedi ildio 7 a Pen-y-bont wedi ildio 9, felly mae'n eitha cyfartal ar hyn o bryd. Ie, fi'n credu oedd y cwestiwn digon teg wrth o Jo. Os ma rybydd yn mynd i'r un ochr am bwyty rowlio bant o'r sganmes, pam lain a fydde fe i'r tîm arall hefyd? Josh Phillips ar y cae, mae'r droed fe'n yn eitha stiff ganddo fo. Waw, am gic gan Josh Phillips yn troi i'r dorf. Wel, mae di rhoi nhw'n i lle. Sa'n ni wedi clywed yn byd ers ni? Mae'n rhaid deud, Josh Phillips, fel o ti'n deud, mae di tyfu mewn i'r gêm, mae'n mwynhau y cyfrifoldeb nes i ganddo fo ar ei sgwydd efo. Yn y gêm hon hyd yma, 15 o bwyntiau. Ie, fel mae'r gêm dwi'n mynd mlaen, ti'n gweld oedd e'n nerfus ar dechrau'r gêm. Fel siarad o'n i am yn gynharach, Griff. Mae llawer y chwaraewyr yma, heb fod yn y safle hyn o'r blaen. Knockout rygbi fel wedyn nhw. Pobl fel Gae'r, Casnewydd, Llanymddyfri, maen nhw wedi bod yma o blaen, ond dyw'r boes hyn heb. Cyfle fan hyn i Pen-y-bont. Advantage early. Mantais, Medd Rhys Jones. Na'r bêl yng nghefn y sgarmes symudol. Dyma nhw'n troi, a dyma nhw'n croesi Corey Lewis. Trydydd cais Pen-y-bont. Sgwni os yw'r rhod yn troi yma yng Gae'r Bragdy. Wrth i'r cigfrain groesi. Dyn nhw ddim am roi'r ffidil yn y to eto. Lewis Jones yn neidio'n uchel fanna yn y llinell. Sgarmes ymudol yn cywir. Corey Lewis yn y cefn yn ei gyd o'r gwaith caled fel bachwr i benni fe bant. A ma'n bwysig cofio bod hwnna'n gais pwysig i Ben-y-bont i ddod nôl yn y gêm. A mae'n gais pwysig i'r dorf. Mae'r dorf wedi deffro hefyd. Sgwni os fy nhw'n cael dylanwad ar ddiwedd y gêm. Price yn gywir gyda cic o'r union. Bwynt yma, wel mae'n reit debyg i'r ffordd nath o gicio hi tro dwytha. Ond tro yma wedi thynnu hi chydig yn ormod, felly 11 o bwyntiau sydd rhwng Pen-y-bont ac Abertawe. Cofiwch, wythnos dwytha ar ôl i Price ymlaen i'r cae yn erbyn y porthmyn. Nath Pen-y-bont orffen yn fuddigol yn y gêm yna, felly maen nhw yn gallu dod nôl mewn i'r gêm, maen nhw yn gallu sgorio ceisiau, dyn nhw ddim yn cymryd na fel ateb. Na, mae digon amser i sgori 2 cais, Griff. Dim byd i golli fan hyn. Game on.
Houston. Mae o yn sydyn. Aubrey mynd nôl lawr yr ochr dywyll. Cefnogaeth sydd angen ar Thomas. Ffigio un ffordd yna cario hun, Wills Austin. Aubrey, Phillips i Roberts. Rhywsut! Roberts yn ei chael i allan. Houston, un arall yn darganfod Joe Thomas. A dwn i ddim sut nath Ben Roberts lwyddo i basio hwnna. Dwi'n yn credu na pas fydd i'n mynd lawr fel yn ystadegau Ben Roberts. Ond chwarae teg yn mynd drwy'r dacl ac yn llwyddo i gadw'r bêl yn fyw. Mae'n sgil. Mae rhaid i Abertawe dim gorware yn y trydydd canolog y ca nawr. Bach yn ffodus fanna i cael y pêl na nôl, Griff, ond mae rhaid nhw'n gwneud siŵr na bod nhw'n war yn y rannau cywir y ca. A bod yn gywir hefyd, pha maen nhw yn. So, bydden ni'n neud e lot fwy syml nawr. Twad, pobl fel Joe Thomas yn cario'n drwm yn canol car dros y llinell fantes, a wedyn yr ail cymal wedyn rown y corner fel Bragdy. Ond Simon, be dyle Abertawe wneud i lwyddo i groesi y gwyngalch i orffen y gêm yn fuddigol? Be maen nhw angen gwneud i aros ar y blaen? Just cadw'r pêl. Cadw'r pêl. Wel, mae eisiau nhw ware yn fwy syml. Ar y foment, mae Pen-y-bont yn fynd trwyddo'r llinell cynta i treul amddiffyn y dyn yn yr esgid tu ôl. Os maen nhw'n mynd i'r blaen mwy amar, mae dyn wedyn sy'n amddiffyn ddim yn gallu mynd trwyddo i'r esgid, a wedyn, pha maen nhw'n neud na cwbl o weithiau, mae'r dyn yn yr esgid wedyn yn rydd. Chydig wagle o flaen Chris Williams, Benel yn ffigio, yn cadw i afel ar y bêl. Joe Thomas unwaith yn rhagor yn ceisio mynd am y bêl. Price, mae'n wagle, lot o wagle ar yr ystlys bellon. Florence yn troi'r cynnig i lawr. Yn cario mor nerthol ac yn torri drwy'r dacl. Yr eilydd Dan Bartlett. Angen symud i Pen-y-bont. Benel yn sgibo hi allan. Yn hepgor 5 chwaraewr i Ed Hawley. Curo 1 chwaraewr. Mae angen i Abertawe fod ar ben i gêm yn fan hyn. Dyn nhw ddim eisiau eildio ciciau cosp ar ôl rhybydd y dyfarnwr, ond Price ar y bêl yn hyfryd i Liam Tobias. Tackle i'w galwad y dyfarnwr. Price eto, Benel. Zacw Driscoll. A tro yma, Jake Thomas, sgwn i faint o syfwrth i fod yn croesi ar ôl Cerdyn Melin yn gynharach yn y gêm. Jevons, unwaith eto. Mae o mhob man. Y bêl chydig bach ar afach. Price, sy'n lliwio'r chwarae. Josh Phillips yn rhwygo hi, ond ymlaen mae'n mynd. Scrum yn y ddwy ar hugen, a mae'n gyrff ar y llawr yn bob man yn fan hyn. Mae chwaraewyr y dau dîm yn rhoi popeth allan yma hen yma. Sim neb yn gallu cwestiynu ymdrech pob chwaraewr ar y car y foment. Car i gwych gan Dan Bartlett, mae'n straight trwyddo Matt Dodd. Mwy o'r un peth sy'n eisiau yn y Pen-y-bont nawr. Dynion mawr yn biafio fel dynion mawr a cario'n drwm i wneud siŵr bod nhw'n mynd drosto'r llinell fantes ar bob cyfle posib. Yeah, rip forward here. Time on when you're ready, okay? Wel, dyma weddill y tymor yn Super Rygbi Cymru. Uchaf bwyntiau o'r gêm hon a'r gêm ar y penwythnos nos Fawrth am 10 o'r gloch. Y rownd gogyn derfynol rhwng Llanymddyfri a Pont y Pŵl, y trydydd o fai 5 o'r gloch. Ac yna sgwni pwy fydd yn y rownd gynderfynol ar hanner dydd ar y 10fed o fai. A y rownd derfynol ar y 19fed o fai. Sôn am y rownd derfynol, un gair i ateb y cwestiwn, pwy sy'n mynd i fynd o hi? Mae'n nhw'n agos na gydwe. Un gair ydy si. Mae'n rhaid fi gweud Llanymddyfri, se. O'n i'n gwybod sut ti'n dweud hynny. Lot o rygbi dal i ddod cyn diwedd y tymor serch hynny. A lot o rygbi dal i ddod hen yma yng Nghae'r Bragdy. Pen-y-bont. So gyda gwynt tu ôl iddyn nhw wrth ni weld Williams. Mynd â hi at Ben Benel. Hawley. Nôl tu mewn. Ben Benel. Di'r gêm yma ddim drosodd o bell ffordd
Mae'r dorf ar eu cefnau nhw. Mae'r chwaraewyr, wel, ti'n gallu teimlo y momentum yn newid yn y gêm yma, just yn ffordd mae'r dorf yn teimlo, a Ben Benel sydd wedi croesi am gais. Ie, mae pawb yn yr ysteddle yma yn cynhyrfu bach nawr. Fi'n credu maen nhw'n gallu teimlo y gêm yn dechrau troi tuag at Pen-y-bont fan hyn mor belled. Mae rhaid i nhw cadw chwarae, Griff. Mae rhaid nhw cadw chwarae. Mae eisiau Ben Benel, pobl fel Luke Price na'r cytio yn y gêm a wneud siŵr bod nhw'n cadw'r pel yn y drannau cywir y ca, a fi'n siŵr wneud Luke Price dod o'n syth trwy'r pist. A mae newid fethu un o fan hyn, rhyw funud yn ôl. Diolch yn gwneud yr un camgymeriad dwywaith. Luke Price yn rhoi di'n gywir a 4 pwynt rhwng y ddau dîm erbyn hyn, a Benel gyda'r cais yna. Ie, dangos pa mor bwysig yw e ddim i roi lan ar y pel ar ôl pasio unrhyw crwtyn ifanc yn gwylio'r gêm hyn. Bydd nath Ben Benel fan'na dilyn y pel bod yn cymorth i'r person gyda'r pel a bennu'r cais bant. Wel, diddorol. Mae Scott Baldwin wedi dod lawr o lle oedd o'n gwylio'r gêm yn gynharach. Mae o wrth y fainc erbyn hyn. Falle achos bod o methu aros yn llonydd fyny fan angen mwy o le i gerdded o gwmpas. Ond 2 funud ar 10 i fynd. 4 pwynt rhwng y ddau dîm. Abertawe, yr eilyddion, yn cael dylanwad yn syth. Ben Roberts. Wel, mae o'n trio dadlwytho drwy'r dacl. Aubrey. Y bas wedi rhyngipio gan Jake Thomas. Lost the feet. Okay, balls available. Mae hwn yn edrych fel, wel, mae cefnogwyr Pen-y-bont o'i co gyda Abertawe mewn drwy'r ochr oedd y galwad. Mae'r dyfarnwr yn gweld pethau'n wahanol. Kick da dan Chris Williams yma na, Griff. Ie, yn sicr. Swansea. Glyn tua Cameron Ellis. Mae o'n mynd i redeg drwy'r dacl, a mae'r dacl yn dod yr ail dro, yr ail gynnig gan Iwan Glyn. Price i Benel, Benel yn penderfynu torri nôl tu mewn. Aubrey gyda'r dacl yn trio dwy'n hi. Ddim y tro yma. Cyrff yn cael ei taflu mewn i bob un gwrthdrawiad. Hawley yn sgipo hi allan i'r asgell. Jake Thomas torri nôl tu mewn. Ymlaen mydd y dyfarnwr. Fi'n credu oedd hwnna'n agos. Byddai'n diddorol edrych ar hwnna eto. Waw, mae'r 10 munud ola yma yn mynd i fod yn 10 munud enfawr. Wel, mae honna'n benderfyniad dadleuol, dwi'n meddwl, sy'n ni'n deud, Ricky, ond y penderfyniad cywir? Ie, os bydde fe ddim di roi e, sa'n credu bydde neb di conan, ond mae wedi roi e, felly mae ymlaen. Ond oedd hi'n dyn. Scott Baldwin, dyna fo, wrth ochr. Y fainc erbyn hyn, eisiau gweld pethau ar lefel wahanol. A newid hefyd. Mae Chris Williams ar ôl sgorio 2 gais hen yma wedi dod i ffwrdd o'r cae. Ac Callahan Smith sy'n mlaen yn ei le fo. A mae'r edrych fel bod Abertawe am wneud yr union un peth. Wrth i ni weld Aubrey dod i ffwrdd o'r cae am Iwan Temblet. Gwrth i ni edrych ar y 2 reng flaen. Mae yna ambell wyneb ffres yn fan hyn. Sgrym cyntaf i ambell un. Sgrym bwysig. Fi'n credu wneud Pen-y-bont trwy'n fynd am hon. Temblet, lawr ochr dywyll. Houston. Yn osgoi y bas, ond ddim yn osgoi yr ystlys. 9 munud. Mae'r munudau mynd yn ara 10 yma erbyn hyn. Ond sim eisiau Pen-y-bont hasti fan hyn. Mae digon amser i sgori cais. Mynd trwyddo'r cymalau, cael digon o ymynedd i wneud y penderfyniad cywir a fod yn greadigol ac yn effeithiol wrth wneud e.
A dyna mae rhywun profiadol sydd wedi bod mewn gemau fel un o'r blaen yn mynd i ddeud sgwni sy'n mae'r chwaraewyr yn teimlo, yn chwarae mewn gêm o'r fath yma am y tro cynta, lot o bwysau, di honna ddim yn syth gan Pen-y-bont, a fel o'n i'n deud, mae'r chwaraewyr yma ar y cae, fel nes i ddeud gynnau, maen nhw'n chwarae mewn gêm o'r math yma am y tro cynta, a mae nerfau mynd i chwarae rhan fawr o diwedd y gêm. Mae yna Corey Lewis yn taflu mewn, os rhaid mynd double top, mae yna sa'n credu bod e. Gyda profiad i tynnu peth wrtho hwnna, jyst ennill y pel. Achos na beth yw'r pwynt pwysig fan hyn, mae eisiau ennill y pel achos ni'n chaso'r gêm. Fel o'n i'n siarad gynnau, mae lot o chwaraewyr gyda profiad. Pobl fel Luke Price na, mae eisiau nhw cael gafel yn y boes ifanc a jyst gwneud siŵr sy'n eisiau hasti. Fan'na na lot o pobl. Mae hwnna yn peth twp dros ben gan Ben Roberts. Mae hwnna'n dangos. Dyw ddim yn dangos aeddfedrwydd na profiad i wneud rhywbeth mor dwl â hynny, i roi kick-os bant, i roi cyfle i Pen-y-bont mynd mewn i 2 hugen Abertawe. A hefyd, be mae hyn yn gwneud i'r dorf, mae'r dorf ar ei traed, mae'r dorf yn codi i sŵn, a mae'n rhoi cyfle i Price, roi di. A disgwyl ar y cic na wrth y Luke Price, mae hwnna tua 10 fetr o'r llinell gais. Mae cyfle fan hyn ar achos rhywun yn dangos ddieddfedrwydd a wneud pethau dwl, really, i roi y kick-os bant. Tafliad i Pen-y-bont, tafliad dyngedfennol yn codi uchela. Alfie Llywelyn, maen nhw wedi gosod y sylfaen. Corey Lewis, y cefnwyr, pob un ohonyn nhw yn ei chanol hi hefyd. Maen nhw'n troi, maen nhw'n troeddi, maen nhw'n croesi. Corey Lewis i ail gais o'r gêm. Mae'r dorf wedi mynd yn wallgo yma. Mae'r cefnogwyr selog ar ei traed. A mae Pen-y-bont am yr ail wythnos unol wedi troi'r gêm ar ei phen. Bydd pobl fel Hugh Gustafson yn siomedig dros Ben a'r y penderfyniad o Ben Roberts i wneud peth hert fyna i roi y penalty bant. Ond unwaith eto, Pen-y-bont yn dangos mwy, a bod y lot fwy ymneddgar fan hyn, a jyst mynd trwyddo'r cymalau, y sgarmau symudol yn gywir, Abertawe yn trial i gorau i stop. Falle wneud hwnna nôl na'r. Luke, sorry. Os check ma na? I think the mark's you, Luke. I think Luke marked you. Dwi ddim yn meddwl. Oh, is he? Okay, you go. Okay. Dyfarnwr yn hapus a'r dyfarnwr teledu'n hapus. 7. Y cais 6.5 now, okay? wedi i'w roi sgwni be mae Hugh Gustafson yn feddwl erbyn hyn. It's my fault. Let's go again. Dwi'n meddwl bydd o'n gallu coelio be mae wedi weld yn ystod y chwarter awr diwetha. Luke Price yn gywir, Pen-y-bont ar y blaen am y tro cynta ers 25 munud mewn i'r gêm. Maen nhw wedi sgorio 19 o bwyntiau unol a maen nhw mond 3 phwynt ar y blaen gan bod ni mond yn y 5 munud ola, 3 phwynt ar y blaen. Os pe bai Abertawe'n llwyddo i fynd am y pys gyda chic gos, mi fyddwn ni'n mynd i amser ychwanegol. Os petai hi'n 33 pwynt yr un. Waw! Dyma'n union be mae'r gyngrair yma amdano fo. Cyfle i bawb. Cyfle i greu straeon. Cyfle i fynd amdani. Outside, onside, one. Use it! Take it back. 2, 1. Cash, hold on. Oedd honna wedi cael ei cyffwrdd yn credu, Griff. Mae Houston yno. Houston, chwarae teg. Mae o'n dal i fynd drwy gydol y gêm. Di wedi cael llawer o hwyl arni heno ma'n darganfod y bylchion. Mae wastad yn ysu i fynd amdani. Thomas, rhywun arall sydd wedi bod ym mhob mae'r chwaraewyr i gyd wedi rhoi popeth mewn i'r gêm hon. Unwaith eto, Edwards yn dal i wthio ymlaen. Temblett, mae angen i Abertawe fod yn hynod o ofalus gyda meddiant o'r bêl. Phillips yn hir. Matt Dodd sy'n
gwthio man hyn. Benel yn ceisio chrwygo hi. Unwaith eto, Wales Austin. Mae wedi mynd ôl. Josh Phillips. O, bron iddo fod ar ganfod bwlch. Ben Roberts. Sgwni sy'n mae o'n teimlo ar ôl rhoi y gic gosb. Bwysig yna i ffwrdd. Ar 10 metr. Temblet. Yn gofyn i'r chwaraewyr o i symud. Mae eisiau'r blaenwyr gweithio'n galed yn un i Abertawe i roi opsiynau i Josh Phillips yn ware tu ôl y llinell fantes ar y foment. Mae eisiau nhw'n mynd mlaen yn un. Houston. Cadw, Houston hyfryd! Gan y cefnwr! Gwsi, cyn o'r dyn ola, ond mae'r tackle yn dod. Gan Ed Hawley o bawb i wrthwynebwr. Mae eisiau nhw ware bant yn gyflym fan hyn. Dan Jemin i ffwrdd o'r fainc. Temblet. I Ben Roberts. Maen nhw'n reit o flaen y pist. Sgwni os ydy Josh Phillips yn Mae cyfle'r wyth fan hyn, Griff. Mae cyfle'r i chwyth. Phillips tu ôl. Mae eisiau nhw dod i'r chwyth fan hyn. Mae rifau gyda nhw. Mae'r dyn yn y lle anghywir. Mae'n gic gosb. Dyma ti benderfyniad. Pist neu mynd amdani. Fel mae'r scrum di bod mynd. Elen i scrum a cael go tu ôl yn unan. There's 3 to go, boys. Phillips ydi o fancy hi. Scrum called. O, maen nhw wedi mynd am scrum. Scrum. Fi'n credu bod hyder gyda nhw fan hyn. Bydden ni'n cael go gynta yn y scrum. A wedyn o fanna, os mae'n mynd mlaen, cadw fe mewn. Os na, tynnu fe mas a cael go tu ôl. Rwy'n fel Harry Houston, ro'r bel i fe'n gynnar. Cadw fe cael go yn unigol erbyn nhw. Houston. 2.5 now. Wel, ar ôl i Abertawe fynd nôl amlaen. Fod i'r consiriwr sydd wedi creu rhywbeth allan o ddim byd yn fanne. Mae Abertawe 5 metr allan o'r linell gais. Pen-y-bont ar ei llinell cais ei hun. Abertawe. Mae eisiau nhw mlaen ar y pen tin fan hyn, Griff. Os maen nhw mlaen ar y pen tin, mae Luke Price yn weddol pell oddi wrth yr amddiffynwr nesaf. Felly gall Kai Davies fan hyn, os mae fe digon cyflym, cael cyfle i fynd at y gwagle fan'na. Higher. Elbow up. Yep. Mae'r tensiwn yma yng Gae'r Bragdy yn enfawr. Mae'r dorf yn dawel, mae'r chwaraewyr yn dawel hefyd. Mae pawb yn aros i weld sut mae hon yn mynd. Kai Davies sy'n mynd syth am Price. Price gyda'r dacl yn arwrol. Temblet yn symud hi. Matt Dodd. Tro yma, mae'r bel yn aros yno i Abertawe. Mae Ben Roberts yn gofyn amdani. Yn isel mae mynd. Abertawe, maen nhw angen aros gyda'r bel yn ei dwylo. Callum Dodd, wel am dacl ydi honna gan yr eilydd. Corum Not. Newydd ymlaen i'r cae. Mae eisiau nhw sefyll yn isel fel maen nhw'n cario fan hyn ar y brainwyr. Os maen nhw'n mynd richir, mae cyfle i Pen-y-bont dal nhw i fyny. Maen nhw angen cadw yr egni i fynd. Maen nhw angen dal i wthio. Mae kick-off yn dod, mae advantage. I Houston, yn ochr gamu unwaith, dwywaith. Mae eisiau nhw dal ware, dawn nhw nôl i'r kick-off. Temblet. I Wills Austin. Mae cyfle'r dde fan hyn, Griff. Mae rifau'r dde, mae eisiau nhw cael y mas. Sydyn mae Temblet yn mynd, ond y dyfarnwr yn ildio. Y dyfarnwr yn stopio Temblet. Pham mae'r dyfarnwr i stopo hwnna'r cyfle, mae eisiau nhw ar yr advantage. Where I am? On the 15. Wel, pwyllwch am eiliad. Cymrwch anadl ddofn. Munud i fynd rhwng Pen-y-bont ac Abertawe. Phillips yn mynd i'r gornel. Wel, mae'n rhaid deud, am wledd da ni wedi cael hen yma yn Gae'r Bragdy. Y ddau dîm yn rhoi popeth allan ar y cae ne. Tafliad enfawr, pwysau. Pwysau enfawr ar ysgwyddau Wales Austin fan hyn. Boi ifanc. Gewn ni weld beth maen nhw'n gael o'r yn helpu fe mas yn mynd i'r ffrant odyn. Blaen maen nhw'n mynd. Dodd. Mae eisiau nhw yn gywir nawr. Mae eisiau nhw yn gywir. Ac yn aros amdani yn pwyllo Wales Austin. Mae'r cefnwyr yn dod. Mae'r sgarmau symudol wedi'w dymchwel. Mae dal yna, mae eisiau nhw wario bant. Mae blaenwyr Pen-y-bont ochr arall i pel. Dod Ben Benel am dacl gan Benel sy'n ysbrydoli'r dorf. Yn ysbrydoli
tîm Pen-y-bont. Cefnogwyr yn codi blwydd. Mae'r bêl dal yno. Ben Roberts sy'n ceisio rhedeg yn groes i linell amddiffynol. Pen-y-bont. Harry Houston. Houston yn hir. Oh, mae dros yr Ystlys. Pen-y-bont sy'n wedi gwneud ti. Mae'r dorf yn yr eisteddle wedi mynd yn wallgo. Mae'r chwaraewyr wedi rhoi popeth allan ar y cae a dim ond 3 pwynt rhwng y ddau dîm yn y diwedd am gêm anhygoel. Da ni wedi cael heno yma rhwng Pen-y-bont ac Abertawe ar ôl ymdrech enfawr gan Abertawe. Pen-y-bont yn dod nôl. O'n i'n meddwl bod nhw allan o'r gêm. Ond na, 19 pwynt yn olynol i'r tîm cartref. Ac ar ôl dod nôl o fod ar ei hôl hi wythnos dwytha yn erbyn Llanymddyfri, di Pen-y-bont ddim yn ildio. Mae Pen-y-bont yn mynd i frwydro gyda pob tîm tan y munud ola. Cadwch lygad ar rhain. Maen nhw wedi ysbrydoli ar ôl perfformiad 5 seren, 5 cais i Pen-y-bont. Dyn nhw ddim yn rhoi'r ffidil yn y to o gwbl. A sgwni sut fydd Calon Baldwin yn curo erbyn hyn. Houston, os oedd rhywun yn mynd i ddod â Abertawe allan o'r tân, o'n i'n meddwl na fo fasau'n gwneud, yn mynd amdani, yn mynd am y bas hir, ddim cweit yno i'r asgellwr. Waw, yw'r unig air i ddisgrifio be da ni wedi weld heno yma. Pen-y-bont sy'n mynd drwodd o rownd ail gyfle. Pen-y-bont yn fuddigol, 33 pwynt i 30 ar ei tom yn ei hun. Nhw fydd yn mynd drwodd i rownd nesa. Wel, Gae'r Bragdy yw'r lle i fod ar gyfer drama hwyr yn Super Rygbi Cymru. Beth yn y byd bydd yn mynd trwy meddwl y gŵr yma. Buddugoliaeth munud ola i Ben-y-bont wythnos diwetha, a oedd Abertawe mewn llwyr reolaeth o'r gema. Wel, dyna be o'n i'n meddwl ar ôl 60 munud hyn yma. Ond dyma cadarnhad o'r sgôr. Pen-y-bont 33, Abertawe 30. Triphwynt o ddymu yn y diwedd. Chwip o gêm yma yn Ben-y-bont. A wrth gwrs, mae un gêm arall yn digwydd y penwythnos yma. Dydd Sadwrn, mae Rygbi Gogledd Cymru yn herio Quins Caerfyrddin yn yr ail gêm ail gyfle. A werth i ni edrych ar y rowndiau terfynol sydd yn cael ei chwarae dydd Sadwrn nesaf. Ni'n gwybod bydd Pen-y-bont enillwyr y gêm yma nawr yn teithio i Gaerdydd. Trydydd yn erbyn chweched wrth i Gasnewydd herio Aberafan. Bydd tîm fuddigol y gêm ail gyfle dydd Sadwrn yn teithio i Llanebwy, a bydd Llanymddyfri yn croesawu Pont y Pŵl, a mi fyddwn ni gyda chi hyd at y rownd derfynol. Reit, draw ni nawr Tedric i Gae'r sy'n cael peth ymateb. Diolch Lauren. Ni'n cael ei ymuno gyda Luke Price. Pricey, great effort when you come on, roll back the years. How do you feel at the moment? Well, I'm only 29, but no, really good. We went, obviously we went a couple of scores down, and we spoke about behind the post, nothing tactical or technical, but having a little bit of heart and a little bit of belief, and you know, coming back from 3 scores, we'd done something special. It was start of the game was proper cup rugby. You could see both teams kicking a lot of the ball, and then second half, then you know it sort of opened up, and we stuck to our structure, how we wanted to play, and you know the forwards carried us over in the end. Yeah, ever the modest man, Pricey. I picked you as man of the match because you made a clear difference when you came on, drove the standards, drove the enthusiasm to play again. To be fair, you made a massive difference. But what was the message you brought onto the field to change that tempo of the game? No, it was just, like I said, the first message was just about sticking to our structure. We needed to play rugby in their half. They were going to feed on our knock-ons and hits out the back in our own half. It was about playing down there,
then flipping the switch that you know, we were going to really play some rugby in their half, and that's what we did. And like I said, when we went behind, it was nothing tactical or technical, but a little bit of heart and what Bridgend means for these boys to play, and that's what carried us through. The same as we done last week against Llandovery. Excellent. Well done, Luke. Enjoy the night, buddy. Right, Gae'r yn hadu, mae'n rhaid i fynd nôl a trafod y munudau ola yna. Abertawe, i fod yn deg i nhw, oedd e'n agwedd positif i fynd am y cais. Pe bai nhw wedi mynd am y gic, bydde'r gêm wedi mynd mewn i amser ychwanegol, a falle bydden nhw wedi mynd nôl ar pen arall y cae. Ond be nes i ddechrau o'r penderfyniad? Mi'n credu'r penderfyniadau cywir. Mi'n credu ti siwr nhw'n twmlo ar y ca. Mae rhaid bod bach o teimlad gyda chwaraewyr am ti siwr mae'r gêm yn mynd, y blaenwyr yn wedig. Mae'n mynd ysgarmau symudol a sgrym hyd yn oed. A fi'n credu o'n nhw'n eitha ddewr yn y ffordd athyn nhw am y gêm na. Fi'n credu mae ffordd mae'r tymor wedi mynd a y ffordd maen nhw wedi gwella yn dangos hyder mas i trial ennill y gêm na. Ie, weithiau mae'n rhy hawdd falle i fynd nôl a cwestiynu penderfyniadau pan mae pethau'n mynd yn eich erbyn chi. Ond yn y diwedd, be adawodd Abertawe lawr? A'i profiad mas ar y cae? Sut i reoli gemau yn y degau ola? Falle tyn bach, ond nhw ar y blaen, ar tipyn yn y hanner cyntaf, yn y hael hanner yna. Mae'n disgwyl y gyffyrddus o Brydiau, ond chwarae teg i Pen-y-bont, dath nhw nôl mewn i'r gêm. A wedyn ffindodd Abertawe falle galed iddyn nhw mewn i'r gêm, ddim quite digon taclus, ond rhoi nhw bach o... Oedd e'n ymroddiad yn teg gan Abertawe a nhw bach yn ymffodus yn y diwedd falle. Right, wel mae Scott Baldwin, prif hyfforddwr Pen-y-bont wedi ymuno yn ni nawr, Victoria's head coach. I called you the resilient Ravens last week. What on earth am I going to call you this week, Scott? What did you make of that? It was like the lunatics running the asylum at the end there, wasn't it? Look, I feel the Swansea. I thought Swansea first half showed they've got a lot of heart in the club and the boys want to play for the jersey, and I thought the desperation for the whole game, and I thought it was a brave call there to go. They had a penalty under the post, could have took it to extra time, but they backed themselves, they were brave, but credit to our boys, they never give up, and to defend so valiantly their close line for the last couple of minutes. We just spoke about, can't question the heart, but we need to stop making so many errors, especially again, three kickoffs, 3 turnovers first phase again today. 16 points at one point, behind on the scoreboard. At what point did you feel you did turn the screw tonight? I mean, it was, I think it was around the 60-minute mark in the end. But what got you back into the game, Scott? I thought just looking to play in the right areas. I thought first half we probably played into Swansea's hands, looked to play in that middle third a bit too much, and they were creating turnover opportunities. And that's probably a credit to the boys again. 60 minutes on the clock, we're 16 points down. But we still stuck to the plan and looked to play in their half, and we got rewards from it. And fair play, we got some special players in the backs, and I thought, again, spoke about Brad's maul attack. When we actually won the ball, we were really good again tonight. Got a lot of credit from you, Bradley Davis, over the last few weeks. Well, if that's what fans can expect in the final rounds, they're in for a treat. Scott, good luck away at Cardiff. Thanks for your time. Nôl â ni nawr at Rygbi Guest. Diolch, Lauren. Di cael ymuno gyda Josh Phillips, maswr Abertawe. Gêm gwych i tîm personol, Josh, heb miso kick at y piss trwy nos. Beth, a ti bod yn fod siomedig nawr, just i colli hwnna, ond beth gallech chi wneud yn well i wneud siŵr byddai uddegoliaeth wedi cael ei cadw trwy gydol ar y gymuned diwetha? Just cadw disgyblaeth, dwi'n meddwl, a then at one point yn ni'n 30 pwynt 14 fyny, a ni di, achos yr disgyblaeth gwael, ni di oedi 3-4 cais syth ar ôl I gilydd. So, yeah, siomedig o ran y gêm yna, achos daethon ni mewn I gêm yma yn gwybod bod Pen-y-bont yn mynd I dod a trio cael yr penalties bant ni a chwarae teg wnaethon nhw yn yr ail hanner. Dwi'n meddwl, yr hanner cyntaf wnaethon ni job yn dda o hwnna yn yr ail hanner, ni just cwmpo a just gael nhw nôl mewn i'r gêm, really. O cwbl y cyfleoedd chi ar diwedd y gêm, tuag at y corner pecha fyna, o 2 kick cosp, gallai ti wedi mynd ar pist I wneud yn siŵr bod chi wedi dod nôl a mynd yn ei flaen neu mynd 33 yr 1 I mynd i'r amser ychwanegol. Pham na ethoch chi hwnna, ethoch chi am y cornel? Ni eisiau bod yn mwy aderus, a dwi'n meddwl ni wedi dros yr wythnosau diwetha, ni eisiau mynd am yr win, so yeah, just yn anffodus ni ddim wedi dod I ffwrdd gyda'r pwyntiau. Dylen ni really acsiwn ni ar y llinell nhw, really, ond yeah, just siomedig fod ni ddim wedi, ond yeah, bydd ni wastad yn bac o hunan yn mynd am yr win. Gret I siarad ti a Josh, pob lwc. Nôl I ti, Lauren.
Wel o... Hugo Staffton fyna yn cyfleidio chwaraewyr yn gwybod bod e wedi bod yn dymor hir, ond mewn un ffordd maen nhw wedi gorffen ar nodyn positif heno, yn dangos o flaen y camerâu be maen nhw'n gallu wneud. Ond o un faswr, Josh Phillips, i faswr arall, Ben Bynel, ers i ti ddychwelyd i'r tîm, maen nhw wedi bod yn gêm y gyffroes, Ben, i ddweud y lleiad. Oh my God, Maen nhw'n deola, sut ti'n tymlo? Dau gêm diwetha, both ar TV, so... eto chwarae teg i boys, 20 munud ola, ro'n i'n lawr eto, ro'n i'n lawr 3 cais dwi'n credu, just a confidence a just a grit o'r boys i dal ati ti gael y dewad unwaith eto. Mae'n dangos pa mor agos ni yn fel tîm a ni'n weld ni ffait ein gilydd rhaid i'r funud olaf. Dyma'r cais, wel, datha chi nôl mewn i'r gêm. O ti falle'n allweddol i lot o'ch plaid chi heno. Siarad ni trwy hwn, Ben? Probably bach yn lwcus dyn nhw ddim wedi tynnu yn ôl am forward pass gan Ed. So, jyst yn hapus eto i dod dros i cael cais unwaith eto, helpu'r boys a eto, mae'n team effort, 3 rolling maul hefyd, so, chwarae teg dal ati eto. Eisiau gweithio a daif te fi'n credu, ond... I know. Twyd chi'n dangos lot o gymeriad mas o heno fel grŵp, a chi amlwg yn deit, ond pa fath o hyder mwyn y roi i chi nawr yn mynd mlaen wrth ysesa? Mae hynna'n dau wyn ar y bounce nawr, so ni wedi curo Caerdydd yn y cwpan. Nhw wedi dod bant o dau los hefyd yn y 2 cwrs nesaf, so mae hyder ni lan fanna, mae Cardiff yn eisiau mynd 3 in a row, a ni eisiau mynd 3 in a row, so bydd e'n gêm agos fi'n credu. So fel bydd ymarfer ysnodd ma nawr, ennill 2 gêm pwysig dros Ben yn y 2 sy'n diwetha. Oes rhywbeth yn newid neu chi'n cadw fe'r un peth? Wel, y 2 wythnos diwetha, ni ondi ymarfer yn waith wythnos oherwydd y gêm ar dyddiau, so probably nice and light eto dydd Mawrth, a wedyn dyddiau team run, a just dim angen ni newid pethau, just y ffordd ni'n dechrau y gêm, ni'n ffeindio ni wastad, mae ni'n 3 cais lawr at rhyw bryd yn y gêm, so ni'n angen dechrau mwy cryf a just wedyn dal ati eto yn ystod y gêm. Dwi'n meddwl bod y paparazzi yma, mae dy dad i'n tynnu lluniau. Dwi'n embarrassing. Oedd i'n diol y camerau. Ond jyst cyn i ti fynd, fe alwodd Ricky Liv Price yn hen Ben. Mae ddim ond yn 29, ond mae bach yn hun y ti. Be mae'ch perthynas chi fel? Be ti'n dysgu o fe? Mae ond yn 29, mae'n edrych fel mae'n 40. Ti wedodd hwnna yn ddi. Mae'n bit da bod e ddim yn gwrando i hwn yn amser, ond mae Price wedi helpu fi, yn anffodus, y dau ohono ni wedi bod yn cael anna, but amserau gwahanol, so mae'n nice i chwarae gyda Price i hefyd. Mae'n bach o dau playmaker role, a ni'n gallu tynnu'r pêl, neu ni'n gallu mynd trwy'r canol, so mae jyst yn rhoi ni 2 opsiwn arall wedyn ar y cyd. Yn bit da yn amlwg bod Pen-y-bont gyda 2 arbenigwr nôl. Gret i weld chi nôl, diolch yn fawr a pob blwc o'r i cartre yn erbyn Caerdydd wythnos nesaf, diolch Ben. Oedd yr olwyr yn amlwg yn beryglus, ond y blaenwyr wedi gwneud gwahaniaeth hyn o Rygi, a ewn ni gael cybolwg nawr ar y cais. Sicrhaodd y fuddugoliaeth i Ben-y-bont. Y peth tremedig gyda'r kick-off oedd chwarae dwlu cyn hyn, ond am ysgarmes ymwydol yn technegol mae hwn yn wych. Pawb yn gwybod i rôl, dilyn y trwyddo, a mae'r cais yn cael ei sgori. So Bridgend bod Bradley Davies yn symud i'r Scarlett flwyddyn nesaf. Ni'n gwybod bod e'n gadael Pen-y-bont. Mi fydd e'n golled, Ciaran, achos ni wedi clywed Scott yn gweud sawl tro, mae fe sy'n tu ôl i pŵer y pac a'r ffordd mae'r sgarmes mor effeithiol eleni. Mae bennod yn effeithiol, a mae'n ennill y gêm yn y wyn, ond mae'n ffindo ffordd i ennill y gêm. A mae pethau yna'n bwysig iawn i tîm i cael arf fel mae'n gallu mynd at o rhywbeth pan sy'n pethau mynd i ffordd nhw'r bridiau. Felly bydd Bradley Davies yn bendar y golled i nhw a'i brofiad ddim yn mynd o'r tîm. Reit, Caerdydd Pen-y-bont. O siawns dyn nhw, Ricky? Ar ôl heno, sy'n dim byd yn y golli, os e? Fi di newid yn meddylfryd ar ôl heno. Mae pac nhw'n dangos bod nhw'n chi ware fel wedol ni heno, ond hefyd mae'r cefnwyr, mae doniau i gyd gyda nhw. Wel, anffodus, ti sy'n gofio prynu fe a flat white, fe sy'n gadael gyda gwyn ar ei wyneb ar ôl eich bet chi cyn y gêm.
ynglyn â phwy bydde yn ennill hon, ond digon i ddod dros yr wythnosau nesaf. I'ch bwyntiau nos Fawrth nesaf, felly gewch chi'r diweddara o'r gêm na rhwng Rygbi Gogledd Cymru a Chwyns Caerfyrddin. Mi fyddwn ni ar Bangor Eglwys yn Llanymddyfri, yn anffodus, ddim yn gwybod os fydde di'n ymuno yn ei Rygi, ond fyddwn ni na yn mwynhau yn hunan wrth iddyn nhw groesawu Pontypool. Dwi'n siŵr bydd hynny'n chwip o gêm. Y rwng gynderfynol a'r Sadwrn y 10 o Fai, y rwng terfynol a'r Dydd Sul y 19 o Fai. A dros yr wythnos nesaf Caernarfon yn erbyn y Bari gwedd Darllediad o'r gêm yna, Dydd Sadwrn canol dydd. Scarlett sy'n croesawu Leinster, 5 o'r gloch y gêm yna. Scarlett wrth gwrs dal yn y ras i gyrraedd yr 8 ucha. Cyfle i weld gêm ddarbyr gwylch yn erbyn y Dreigiau a wedyn gêm gwpan, rownd derfynol gêm gwpan, Wrexham sy'n croesawu Caerdydd ar Dydd Sul. Reit, dyna ni pwy fydde wedi dyfalu'r canlyniad na. Wythnos diwetha, wrth gwrs fe girodd Pen-y-bont, Llanymddyfri. Wythnos yma, dath nhw nôl o fod ar ei holi o 16 pwynt. Felly, fel fi wedi gweud, os mae'r gêm nesaf yn seiliedig ar hyn mae'n mynd i fod yn daith digon gyffroes i'r ffeinal. Ricky, Ciaran, diolch yn fawr am eich cwmni chi. Gobeithio welwn i chi ar Bangor Eglwys nos da.